الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد، hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari banmandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang cukup rayeuk keupada geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe lé Allah. Lheueh nyan nikmat lom geupeugét geutanyoe keu umat Muhammad. Lheueh nyan nikmat nyang paleng rayeuk lom geubri nikmat iman dan nikmat Islam. Lheueh nyan geupeulahé geutanyoe lé Allah lam pruet ureuëng Aceh nyang mayoritas umat Islam. Lheueh nyan geupeulahé geutanyoe lam bumoe Aceh. Satu. Efek neupeubuet bacut. Óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée banmandum, baik pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, atau nyang seumeubeuet di rumoh. Juga yang mulia dan yang terhormat imum syik masjid beserta imum-imum rawatib. Nyang istimewa that penghormatan lôn tuan bak malam nyoe kepada seluruh aneuk-aneuk yatim dan inong balée. Dan penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik beserta perangkat desa. Dan yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur muspika. Dan penghormatan lôn tuan kepada ureuëng-ureuëng meukat kacang bak dakwah. Dan nyang lôn tuan hormati ureuëng meukat balon. Dan penghormatan lôn tuan kepada juru-juru parkir bak dakwah. Dan nyang lôn tuan hormati kepada seluruh para pemuda dan pemudi. Ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, haji dan hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrurah. Dan nyang lôn tuan hormati protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Dan penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada Bapak Bupati Aceh Timu yang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Adapun dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka taperingati peristiwa Isra dan Mi'raj. Meunyoe meunan nyoe hana peugah laén lôn tuan. Andai kata na ié keureutah teuk teungku peugah nyoe beu, nyan peugah keudroe lôn peulon ni dakwah. Geuundang lôn tuan lé panitia geucerita Isra dan Mi'raj. Peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan geutanyoe. Soe mantong nyang han patéh peristiwa Isra Mi'raj nyoe hana patéh Quran. Ureuëng hana patéh Quran binasa iman, meunyoe meunan ureuëng nyan kon ureuëng Islam. Peristiwa Isra dan Mi'raj nyoe payah tapeugah sabe-sabe sebenarnya. Sebab pakon uroe nyoe na ureuëng nyang watée lakée meuáh ka intelektual. Watée ka panyang sikula bacut, ka manyang bacut, dudoe ka hana patéh lé keu Quran. Alasan tidak logis. Al-Quran hana sesuai dengan zaman yang sedang tahadapi. Sehingga ureuëng watée ka rayeuk-rayeuk meunan han ék pike lé kadang-kadang keu agama. Ka beungéh keu agama, alasan dengan alasan, meusti contoh huköm dalam Al-Quran, ureuëng ceumeucue koh jaroe meunyoe troh had. Tapi na ureuëng kheun meunyoe takoh jaroe nyan meulanggar HAM. Jadi peureulée that ikeuhi HAM nyan sagai bék meulanggar, nyang laén jeuet. Itu huköm HAM nyan, huköm HAM nyang ka na nyan huköm Yahudi nyan. Sedangkan peraturan agama uroe nyoe sidroe aneuëk meunyoe memang han tem seumayang na peraturan untuk koh takue. Tapi pane beuhe geutanyoe uroe nyoe untuk takoh takue. Sebab uroe nyoe ka meulanggar deungon ikheun kekerasan dalam rumah tangga. Ka han jeuet. Peurumoh teuh meunyoe memang hana seumayang, hana ibadat, meunyoe lam agama kon payah tapoh. Walaupun na peraturan-peraturan poh, tapi uroe nyoe ban tajak poh, sigoe tatampa langsung keudeh bak kantô hakim, ka tanyoe-tanyoe lam penjara, meulanggar HAM. Adapun ipoh-poh ureuëng dum hana meulanggar HAM. Nyang ka keujadian masa dom nyan hana HAM. Ibeudôh awak HAM ijak u Aceh, itanyong bak Pak Him geujaweueb hom. Sampai uroe nyoe na ka selesai tentang pembunuhan di Aceh. Hana selesai dan hana soe pakoe lé ata nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureuëng Aceh memang geuget that akai, alah ka kheueh lah, memang tapuwoe ju keudeh ka takeudi Allah lagée nyan, ya. Jadi huköm HAM nyang ka na nyan kon lagée lam agama. Meunyoe meunan na ureuëng watée ka rayeuk-rayeuk bacut keu agama, ya, kadang-kadang ka han ék lé. Contoh, saboh contoh lôn keumeung peugah, Jusuf Kalla. Jusuf Kalla presiden, wakil presiden SBY uroe nyan. Hingga tadeungoe bak media sosial, Jusuf Kalla ipeugah azan han jeuet panyang, han jeuet leubeh 10 minét. Sumik han jeuet rayeuk di meulasah, mengganggu orang lain. Padahal Indonesia mayoritas umat Islam. Meunyoe geutanyoe umat Islam, geutanyoe lah mat peranan uroe nyoe. Meuprotes soe mengganggu, peue mengganggu? Islam tidak mengganggu. Ureuëng kafé nyang tinggai dalam nanggroe Islam cukup aman. Sebab kafé geubagi lhée. Na kafé nyang peurtama, kafé harbi, nyan wajéb taprang. Meusti jinoe uroe nyoe Israel. Nyan awak Israel dubna le ipoh awak Islam di Palestina. Nyan payah taprang. Geutanyoe nyang meunyoe toe wajéb prang, meunyoe jauh peureulée kifayah. Maka na uroe nyoe teuga jih ngon geutanyoe. Nah, itu kafé harbi. Nyang keudua, kafé kitabi. Ahli kitab. Meunyoe bahasa lam kitab, ahli millatain, ahli dua agama. Nyan jih meunyoe itu'oh huköm geutanyoe, teumasok geubolehkan dalam agama Islam tapajoh hasil seumbelihan daripada kafé kitabi. Meusti teukeudi sie manok lé jih sikin tajam putôh maréh, jeuet pajoh manok jih sie. Jeuet tapajoh kaméng atai sie lé kafé nyan, kafé kitabi. Nyang keulhèe dalam Islam na kafé, kafé zimmi. Jadi kafé zimmi nyoe kafé seuiet bahasa ureueng Aceh. Kafé nyang tinggai lam nanggroe Islam dan berlaku peraturan Islam keu jih. Na deungoe? Thoi likot gabuk dah. Ah, mata dah ubui ju. Peugah haba likot man cok mik empat saboh. Kembali kita undang kau, likot pe ureueng pidato, na soe deungoe. Nyan dakwah lagèe nyoe hana rayeuk-rayeuk su. Su kabeh. Kafé zimmi, kafé nyang berlaku peraturan Islam keu kafé nyan. Meusi watèe uroe Jumat ureueng Islam tôb meuseujid, tôb keudè. Ujak u meuseujid. Nyoe bina ureueng Islam tôb keudè. Nyan kafé nyang na lam nanggroe geutanyoe, nyoe meusi dikeudi na kafé, itôb cit keudè. Alheuh nyan kafé nyan itôb aurat lagèe tanyoe. Teuma jih sagai hana seumayang. Tapi peraturan-peraturan Islam, buleuen puasa, tôb keudè, hana pajoh makanan, jih jihormati ureueng Islam. Nyan kafé nyan geusayang lam agama. Geukheun lé Nabi, "Man aza zimmiyan faqad azani." Soe mantong nyang peusakét kafé zimmi nyan lagèe ka peusakét lôn. Meunyoe jih peusakét lôn, nyang keu lôn lawan jih, kheun Nabi. Ngon soe keumeung lawan Nabi teungoh di akhirat? Meunyoe meunan kafé-kafé lam nanggroe Islam, nungku aman that udép. Sebab Islam, bila dia sedikit bisa membawa diri, tapi meunyoe ka ramé jih bisa melindungi. Ureueng Islam teuka ramé jilindungi gob. Meunyoe jih niet jijaga droe, hana gabuk ureueng Islam. Jadi Islam bukan teroris. Nya, meunan. Meunyoe meunan nyan, tapi uroe nyoe geutanyoe nanggroe geutanyoe mayoritas Islam. Tapi geutanyoe uroe nyoe talo ngon kafé. Talo ngon kafé. Sehingga ipeugah peraturan lé Jusuf Kalla, su miet hanjeuet raya di Jakarta, sampai ibentuk tim untuk jak peuriksa teuh miet jak raya su. Ha, teuma meunyoe Jusuf Kalla ka meunan di Jakarta, ukeue ka lahé Jusuf Limpeuen. Jusuf Limpeuen meuseumeubeuet hanjeuet lé, meuseujid dakwah-dakwah hanjeuet lé. Ya. Nah, watèe ka rayeuk meunan. Sehingga na ureueng nyang peugah meunoe, na ureueng rayeuk bacut geukheun soe dakwah, Teungku Abdul Wahid kèe han kujak. Meunyoe gobnyan dakwah han kujak, ilôn pih hana peureulèe beujak gobnyan, sabab gobnyan kon Abu Kuta Krueng nyan. Sang-sang bah hana geujak gobnyan sidroe, kèe ka hana jadeh dakwah, hana geujak gobnyan tan. Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ilôn dakwah malam nyoe kon, tingkat-tingkat ureueng meukat kacang, meukat jagong ka jeuet. Dakwah nyan beu item seumayang, beu meukat, beu meukat sagai bak dakwah. Beu item seumayang. Teuntèe bak dakwah, bak awai geujak, awai geujak seumayang berjamaah. Peudong kacang-kacang lam lapangan, nyan seumayang. Peudong jagong-jagong, balon-balon, bah inan nyan seumayang. Nyan, insya Allah nyan dua boh pahala meurumpok, pahala jak bak dakwah meurumpok, nyan pahala mita rezeki nyang haleue, nyan laba lom. Nah, nyang keunan cit ka jeulaih laba, nyoe peue laba mah na teumeukat. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh lôn peugah keu Isra dan Mi'raj nyoe. Jadi Isra dan Mi'raj na ureueng watèe ka rayeuk, ureueng nyoe ka rayeuk, ka tinggi peungalaman, geupeugah tidak mungkin itu, tidak logis, tidak mungkin terjadi. Sebab Isra Mi'raj nyan berangkat Nabi dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Na teumpat Palestina? Lewat keudè geurubak, biu. Jadi, sedangkan watèe nyan, watèe masa-masa nyan golom na alat transportasi. Golom na Honda, golom na moto, golom na pesawat. Ureueng watèe nyan umumnya kendaraan unta. Unta nyan ka lheueh taeu ijak unta cit lagèe ngon leumo jak sang tajam leumo, kucudup, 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 kucudup ijak. Dan hayeue that geupeugah lé Allah, unta nyan sigoe ijieb ie itheun 3 minggu. 3 minggu itheun. Saban that lagèe udép aneuk yatim geutanyoe di Aceh. Watèe tabi bantuan, watèe hari besar tajok péng 100 ribèe, meunyoe na thôn ukeue lom baru tajok lom. Jadi that teuga itheun. 100 ribèe thôn ukeue itheun. Lagèe unta Arab. Unta di Arab nyan sigoe ijieb ie 3 minggu itheun. Dijak teuk peulan, peulan, peulan. Ureueng jak awai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nyan geujak nyan 3 buleuen jak. 3 buleuen ngon unta. Meunyoe meunan 3 buleuen jak, 3 buleuen woe. 3 buleuen woe. Tapi Nabi dalam satu malam kejadian. Maka hai patéh lé ureueng lewat nyoe, pane mungkin nyan. Ya kan? Ya, pane mungkin. Keu contoh lagèe Nabi geuhijrah dari Meukah keu Madinah. Nyan tapi kheun lam lagu lé aneuk miet. Hana that jiôh dari Meukah u Madinah 12 uroe peurjalanan. Di 12 uroe nyan jameun. Jameun. Meunyoe uroe nyoe 8 jeuem sagai. 8 jeuem dari Banda Aceh keudeh u Jeddah, u King Abdul Aziz. Alheuh nyan 8 jeuem dari Meukah Madinah, atau 8 jeuem leubeh bacut. Padahai jiôh dari Meukah Madinah lôn tuan rasa Teungku dari Banda Aceh Tualang Cut. Jadi pakon 8 jeuem, sabab meunoe Teungku tanyoe kan, tanyoe bak tanyoe inoe jalan di Arab ideh Teungku hana bai teugon gah, teugon gah. Supir moto bai plueng 120 ka keu 120 ju. Nyang 120 ju, beurangkat. Nyan na meusijeuem teuk barô idong. Syam idong. Watèe idong ipiôh lagèe seumacam teumpat na gudang atau lagèe na galon lôn kalon. Nyan ié aneuk miet muda-muda. Ié aneuk miet muda ipeuék kotak. Ipeuék kotak, lam kotak nyan na ié, na boh kurma, na kacang, ibagi. Ikheun, "Wahid halal, wahid halal, wahid halal." Idong watèe ikheun wahid halal, ingat, keu nyoe bang Mae pasti hareuem. Rupanya wahid halal, wahid halal, satu halal, bèk cok dua. Itu Arab. Nyan awak Arab saboh cok, hana cok tagok dah. Kon lagèe model bak geutanyoe, beras raskin nyang pajoh ureueng na moto ho dum. Hana wahid-wahid halal, nyoe ada asyaratun bi halal, 10 boh bi halal. Di Arab kon, ibagi kabeh mandum, idong ikheun nyang khalas, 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 kabeh, kabeh. Taseubut khalas kabeh, itreun ju. Beurangkat lom nyan gratis. Beurangkat lom na sijeuem peurjalanan, idong teuk lom, ijok lé lom, iék lé lom, ipeuék lom, ata nyang ka na golom habéh laén ka ibagi. Ka keumulian ju di Arab. Meunyoe musém-musém haji, mungken jeuet tanyong Bapak Bupati nyoe ata lôn peugah. Nyan kontainer ipeudong binéh jalan. Ipeudong kontainer binéh jalan, icok ibagi u antri tanyong. Ibagi. Oh, ka han ék ipike lé, ka le that ureueng meuteugom-teugom, icok jawa ju geureubang, geureubung, geureubang, geureubung, geureubang, geureubung, jitiek laju. Nyang han ék lôn pike di Arab nyan, teungoh iazan di meuseujid. Teungoh iazan di meuseujid, Teungku. Meukarat taneuk jak seumayang, meukarat moto-moto mewah siap ikoh ikeue tanyoe. Plak idong, moto-moto lagèe semacam Innova, moto-moto sedan. Meunan ikoh ikeue tanyoe siap ibuka, igrôp supir laju nyang ureueng ba Teungku sidroe, siap ibuka pintoe, ibuka aju punggong, icok makanan ibagi keudroe, ijok, ijok. Hadiah, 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 halal, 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 halal. Jadi halal ikheun, ijok ju halal. Meunyoe nyan tagisa ho laén Teungku ukeue tanyoe, ya peuramah nyan ban budaya meuseudeukah di Arab. Bak tanyoe awai teumeunan. Teuntèe mugreb, na moto-moto mewah itamong ukeue meuseujid, buka pintoe, "Jak krueng, jak krueng, jak krueng." Ya. Musala, musala, ya. Quran, Quran. Ya, ya, ke mati keke, tadi mulata. Jadi di Arab nyan, aku lagèe nyan. Ibeurangkat, oh, jadi ilom halal, halal, halal. Dibagi lé, ya, wahid halal, wahid halal. Itanyoe Teungku kon. Tabeudôh taék moto dari Kuta Binjai, tabeurangkat u Banda Aceh. Seperti Star, ya, ya, moto Anugerah Pelangi. Beurangkat. Baru siteungoh jeuem ka trok u Panton. Ié ju aneuk miet muda cit. Saleh, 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 saleh. Bayeue. Kon gratis. Hana jak kheun halal-halal. Saleh, saleh kheun. Beurangkat lom teuk, trok u Lhokseumawe. Aqua kacang, aqua kacang, aqua kacang. Bayeue cit lom nyan. Oh, trok u Bireuen, ék lom teuk. Krepek, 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 krepek. Ya, krepek, krepek. Ya, oh, beurangkat lom moto trok Saré, ya. Kacang jagung, jagung kacang, jagung kacang, jagung kacang. Bayeue cit lom. Oh, pluek trok u Seutui Banda Aceh, nyan ka seunang até, pikir nyoe hana soe ék lé. Rupanya na cit ureueng ék, Nabi seudeukah dua nong kawan ka seudeukah. Nyang glah Tuhan. Nyan beda geutanyoe ngon Arab. Teungoh lôn cerita bunoe. Jadi, dari Mekah Madinah nyan, oh, beurangkat nyan 120 tu moto. Beda ngon geutanyoe di Aceh. Geutanyoe na cit jiplueng 120 nyang keu sibak tiang listrik. 120, ciap, rin, pakon ruwong macam dah beda. Ciap, rin, tutu ikeu. Galak lom. Cit. Awak RBT kau itu. Cit. Leumo. Cit. Kaméng. Cit. Mier jalan ni kau jalan. Ka trôh batèe geulumpu keudéh, tapi ka aman. Cru, bui saboh kawan. Jadi di Arab 120, cuma moto ka 120. Cu jalan ubé raya. Nyan, maka nyoe keuh nyang tujuan program Bapak Bupati keuneuk peuraya jalan, ngat jeuet puplueng-puplueng moto keuh. Dak puplueng 120, hana that lé meukarat, hana lé sibok bak jalan. Maka hadirin yang berbahagia, bukan lé nyang lôn keumeung peugah. Jadi dari Mekah u Madinah 8 jeuem. Jameun Nabi 12 uroe perjalanan. Maka dari Mekah, dari Masjidil Haram menuju ke Palestina 3 buleuen jak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntèe 3 buleuen, 3 buleuen woe. Maka Nabi simalam keujadian, hai patéh lé ureueng tidak logis, hana cocok. Meunyoe uroe nyoe mungken nyan wajar. Padahai geutanyoe ureueng nyang muphom, ureueng geutanyoe nyang na ileumèe. Hana deungoe lé, ya? Peubuet mata lé keudéh droeneuh? Ha? Keunoe neu. Neuk deungoe dakwah ka? Keuchik mah. Padahai ayat nyoe cukup jeulaih. Subhanalladzi asra. Ya kan? Ayat jih keu meunan. Meunyoe ureueng buet meunan keu. Subhanalladzi asra. Bèk tapeupanyang ilèe, ya, bah, inan ilèe, nanti tasambung. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Di kalimatnya memperjalankan, bukan berjalan. Beda berjalan dan memperjalankan. Meunyoe berjalan, jak keudroe. Memperjalankan, iba lé gob. Beda ata taba ngon ata jak keudroe. Meusi contoh, lôn tuan that nyoe kan, di Tualang Cut karab siteungoh 6. Karab siteungoh 6 lôn tuan beurangkat, sehingga tanyoe seumayang Isya trok keunoe. Seumayang Isya. Lôn seumayang Maghrib di Peudawa. Poh 6 keu poh 8. Jadi, meunyoe tabandeng keu jeuem, poh 6, poh 7, poh 8. 2 jeuem nyoe ho Kuta Binjai dari Tualang Cut. Meusi sidom, Teungku, sidom na Tualang Cut, 2 jeuem ijak, ék trok keunoe Kuta Binjai. Ha, kan? Meunyoe ijak keudroe. Tapi beudôh saboh sidom, Teungku, ilôp lam gantong bajèe lôn. Lôn beudôh lôn jak keunoe, abéh inoe teuk, lôn beudôh lôn woe trok rumoh poh siteungoh 3. Meunan trok rumoh, Teungku, sidom nyang na lam gantong bajèe lôn ka iteubiet meurumpok ngon sidom-sidom nyang na i rumoh. Pasti ngon sidom sabe sidom meurumpok, pane mungken jak meurumpok bak geuchik. Ban meurumpok sidom ngon sidom, ya ceurita lah. Ikheun lé sidom nyang na lam gantong bajèe lôn bak sidom nyang na i rumoh, uma hék that-that woe di Blang Paôh. Woe di Kuta Binjai. Nyoe ubena sidom nyang na i rumoh, ék patéh. Ék patéh. Ikheun lé sidom nyang na i rumoh, hai, seupôt bunoe poh 5 kah inoe, poh 4 mantong inoe, pajan kajak Kuta Binjai. Teuntèe sidom nyang na lam gantong lôn ka iseuôt, lôn ka kujak keudroe, kubai Teungku Wahid hai bangai hai. Oh, wajar, wajar. Nyan, meunyoe meunan beda jak keudroe ngon iba lé gob. Maka Nabi Muhammad, subhanalladzi asra. Maha suci Allah yang telah memperjalankan. Alheuh nyan abdihi, hamba. Nyan pih ayat nyan aneh, bak hamba meutuléh. Adak meusangkira ayat nyan meunoe kan teuntang hana geubu ureueng ilèe lam dunia. Ayat nyan meunoe meusi contoh, nyoe contoh. Kon taneuk balek Quran bèk salah, meusti ka salah deungoe droeneuh. Ka neupeugah lôn balek Quran kon. Sang-sang ayat nyan meunyoe meunoe Teungku hana geubu ureueng, meunoe cit deungoe lôn baca. Subhanalladzi asra bi Muhammadin lailan. Subhanalladzi asra bi Muhammadin. Maha suci Allah yang telah memperjalankan Muhammad. Hana geubu. Tapi ayat nyan meutuléh, Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Nyoe hamba nyan ka hana meusoe. Geutanyoe nyang trok malam nyoe mandum mengaku diri hamba Allah, sang-sang keunaroh geutanyoe lam Isra Mi'raj. Padahai geutanyoe meuceurita hana tatu'oh. Rupanya bak mengaku hamba nyoe nyang payah. Allah Ta'ala keu Nabi Muhammad geuakui sebagai hamba. Geutanyoe mengaku. Pat beda mengaku dengan diakui? Bedalah. Kan kita peugah bunoe berjalan dengan memperjalankan beda. Mengaku, geutanyoe mandum jeuet mengaku geutanyoe, tapi Allah ka geuakui geutanyoe. Geutanyoe tameungaku lôn murid Teungku Pulan, Teungku Pulan geuakui geutanyoe sebagai murid geuh. Meunyoe mengaku mandum peugah droe, lôn tuan nyoe murid Abu di Paya Pasi, lôn tuan Abu, murid Abu di Blang Beuladeh. Ban tatanyong bak Abu Blang Beuladeh, nyoe murid, geutanyong, thon pajan kajak beuet kah? Pat ka beuet baroekon, seupôt aneuk kah, hantom kueu keu kah nyan. Ternyata bak diakui, beugeuaku. Meunyoe mengaku barangkasoe jeuet. Geutanyoe tameuaneuk, teungku, kadang na aneuk nyang han taaku. Aneuk droe teuh takheun kah kon aneuk lôn donya akhirat. Aneuk teuh beungèh. Padahai tapeulahé keudroe teuh. Sampai takheun kah aneuk bui lom nyan. Padahai tapeulahé nyoe peugah aneuk bui. Pajan tameukawen ngon bui. Mengaku barangkasoe jeuet. Tapi diakui. Mengaku sebagai hamba Allah. Dubna uroe nyoe fasilitas, dubna uroe nyoe keumampuan geutanyoe nyang geubri lé Allah nyoe tapeurgunakan bak jalan Allah. Harta nyang geubri lé Allah dubna tasumbang keu jalan Allah. Nyan, maka lagèe peulaporan Pak Geuchik bunoe. Pageue meulasah hana lheueh. Pageue meulasah han tem lheueh. Tameungaku droe teuh hamba Allah, nyan rumoh Allah, tapi pageue meulasah han lheueh. Pageue rumoh geutanyoe ubé raya, pageue teungku hantom tameukat ngon ureueng ramé, tapi lheueh tapeugah. Pageue meulasah saboh gampông teuh lheueh tapeugah. Hamba Allah. Meunyoe keupeue laén nyan abéh taru bina. Ha, maka nyoe keuh bina péng, uroe nyoe harta nyang geujok lé Allah kiba bak jalan Allah. Uroe nyoe tabantu meuseujid. Tapi adapun ureueng-ureueng nyang peumakmu meuseujid na soe bantu. Uroe nyoe tabantu pesantren. Adapun teungku-teungku nyang na di pesantren na soe bantu. Dubna tabantu teungku nyan. Nyang keujeuet na teungku ladôm-ladôm nyoe lakèe meu'ah, boh panitia meuseujid. Sabab lôn panitia meuseujid gampông. Watèe ibi bantuan keu meuseujid, tapike keu meuseujid, singgah hana teumeung jak kaho, meutapajoh ata meuseujid nyan, mupat-pat ureueng pih na. Ikheun lé ureueng, "Oh, panitia meuseujid pajoh." Awak nyan pih han ibi, tanyoe pih han ibi pajoh. Ka meunan tipe dah. Sehingga ureueng-ureueng lam dayah lagèe nyan, dayah tapeugah laju-laju, tapi ureueng lam dayah deuk-deuk atoe. Meu'ah, dia kata, "Meubuet, teungku, balè, meubuet, balè, peuet boh tingkat, buton mandum, teungku di dalam, nyoe duek siuroe, pipah angén, payah, pot ngon situ, keu éh malam." Koh situ, pot-pot droe teungku. Oh, ujong geubeudôh teungku, geubalap, tinggai pesantren, jok bak wakaf, jok bak peulaé, jok, oh, kaba-kaba. Nyan keuh maka hadirin yang berbahagia. Maka geutanyoe hamba Allah, dubna uroe nyoe tabantu jalan Allah. Maka Nabi Muhammad geuakui lé Allah sebagai hamba. Andai kata geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neutuléh nan lôn, ya Allah." Neutuléh, geubalek lé Allah Taala, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Nyan, Nabi Muhammad hana meutuléh nan ka keuh hana. Nyoe keuh tanda keuluhuran até Nabi Muhammad, até Nabi Muhammad gét that-that. Hana meutuléh nan ka keuh tan, nyoe basa geutanyoe, hana meutuléh ka keuh hana jadi. Ka jeuet ngon hamba nyoe. Geutanyoe uroe nyoe kon nan hana meutuléh, teungku, titel tuwoe kheun SAG, Sarjana Alam Gaib, SH, susah udép, SE, susah ekonomi, ME, mujong muntah mencret. Nyang tuwoe kheun nyan mantong beungéh dikeue ureueng. Ka lheueh tajak u haji tuwoe kheun ha saboh, bak undangan gob hana tajak. Iteng lé gob hana Teungku Haji langkah bak undangan, hana keunong. Na Teungku Haji lôn jok undangan, kon lôn. Hai nyoe droe Teungku Haji geupeuleumah undangan, meunyoe lôn lam deh kon na ha saboh. Nyang peunteng that ha nyan, bak geupike droe keu haji ban tapareksa bibi ka hantu. Kok jai hantu leupah haji. Trok keudeh tawaf hana meu'oh, sa'i hana meu'oh, hom ka balot-balot ju trok keudeh. Na nyang trok keudeh sisat sampoe woe barô meurumpok kan. Ya. Cinta nyang bak ureueng-ureueng jak haji nyoe dalam. Trok keudeh Ka'bah hana meuho geuh nyan. Ata meunan sifeuet nyan ureueng Aceh. Nyang geujak laju ban geutreun sab, watèe jak inoe beurangkat sama-sama saboh moto, meunan treun keudeh sab, treun bak lapangan. Meunan keuneuk jak meuseujid nyan na sikilo, payah geujak meuseujid Teungku Jaoh keudeh. Treun mandum ban treun geucok peurumoh geuhu laju nyan hana geu-eu ngon di likot. Geuhu ju peurumoh. Di peurumoh paleng keu laén geukheun, ha, ka Allah laén, nginggit, nginggit. Geuhu ju watèe ka meureumpok ureueng ka trok keunan u lapangan meuseujid ukôb jai ureueng ku hana teuho jak lé. Meugeudua dua teungoh geudong nyang geukheun bak peurumoh udah jak lé. Atau peurumoh lôn nyoe pih barô phon kujak, ka kuteuho. Meususah di luwa hana teuho jak. Dudoe ka trép, ka tika uroe na geu-eu ureueng keudeh meuron-ron, keudeh meuron-ron, hana teuho jak, geukheun bak peurumoh, "Eh, tawoe, ah." Geukheun peurumoh, "Tawoe man." Pat jalan, jalan-jalan hana meuho lé, hampir hana meuho lé jalan. Meugeudua dua teungoh na tinggai jalan, kiban cara katanyong bak awak Arab. Rupanya tinggai keu jalan, rupanya tinggai bak na geujak dakwah di malam, teungku geupeugah makna Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Tinggai geu jalan yang lurus, siratal mustaqim. Sehingga geumeurumpok awak Arab, geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Iya tunyok jalan. Meumang awak Arab, ieu watèe. Geucukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Seuôt awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Beutôi kan? Amin. Mantong dub nan jeuet, jak awak Arab. Woi deh, peugah droe haji, kheun haji, ya gob ka keu haji ni, haji, haji ka keu haji. Pokok jih teuh woi, teuh lé gob kiban keu haji. Alhamdulillah, sehat walafiat. Kiban ni deh haji, ku nyang pat cirik-cirik kuneng, tak kupo. Cirik aku lemah. Keupeue cirik gob keu nyan peureulèe tanyong. Bukai lé. Hadirin yang berbahagia, nyang lôn peugah tanyoe, Nabi Muhammad luhur that, gleh that até, hana meutuléh nan kakak anak. Maka subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan, pada satu malam. Geupeujak geucok Nabi Muhammad dalam satu malam geuba lé Allah. Aci neu kisah proses perjalanan Nabi, insya Allah meunyoe na sehat badan Nabi lé Allah, tapeugah beuhabéh. Sigohlom Nabi neubeurangkat, Allah neumeuhôi dua droe malaikat, Jibril dan Mikail. "Jibril, na lôn, ya Allah. Mikail, siap, ya Allah. Beudôh gata bandua jak malam nyoe lam syeuruga, peugah bak peunduduk syeuruga, yue hias syeuruga beutari that-that." Beulagak hias syeuruga malam nyoe, kareuna malam nyoe keuneuk trok jamé istimewa. Tinggai timbul peurtanyaan bak ureueng, "Peue syeuruga hana lagak anggô?" Hai lagak, teuma Teungku peugah geuyue hias lom. Sidroe peungusaha ureueng kaya, Teungku, geupeugöt rumoh rab 3 miliar rumoh. Geucèt cukup lagak, cèt cukup tari, cèt cukup göt, lampu-lampu dalam hayeue that. Geupeukawen keu aneuk geuh. Watèe geupeukawen aneuk geuh na geuhias lom lam kama nyan. Ha. Geupakèk nyoe-nyoe lom lagèe nyoe, geucukup lagak nyoe ka tapeuneumui bak dara barô. Ya kan? Ha, geupakèk nyan lom lam kama. Pakon padahai rumoh cit ka lagak. Tapi pakon hias? Karena tamu istimewa. Ya, jamé istimewa. Boh meusti malam nyoe droeneuh neuundang lôn keunoe nyang neurencana kan deungoe dakwah kan? Na rencana eu atau video? Hana, cit lôn ka dakwah, meusti dikeudi geucok meja bunoe peuduek inan, peuduek ju mingkuah na jadi dakwah. Jadi, tapi pakon hias lagèe nyoe lagak? Nyan neuboh bungong-bungong pakon? Karena jamé istimewa. Man jamé laén na geuundang, ipayu tenda tu. Hana hiasan sapeue nyang keurusi atong, ka keu keurusi atong nyan. Man jaga sagai bak numbeng nam sadeue bèk meucungkeh balek aki u langèt. Nyang keurusi mangat ka cuba keu keurusi mangat. Ha, nyoe karena istimewa nyan, bat. Rupanya syeuruga meunan. Maka neukheun lé Allah Taala, beudôh jak lam syeuruga, cok pakaian syeuruga nyang gèt. Cok imon zam-zam, jak cok imon zam-zam, cok keundi teumok imon zam-zam tu. Cok minyeuk-minyeuk wangi, jak tueng Muhammad, plah dada Muhammad, peugleh dada, ba keunoe bak lôn, kheun Allah. Beudôh malaikat jak cok tiep pakaian syeuruga, geupeugah bak peunduduek syeuruga, "Ya khazinul jannah, wahai peunduduek syeuruga, hiaslah syeuruga." Hias syeuruga beulagak that, Teungku. Geucok burak-burak, beudôh beurangkat, tiep siap beurangkat. Geubeurangkat keudeh bak Masjidil Haram, jak teumok imon zam-zam ilèe, dudoe jak cok Nabi geuplah dada. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Geuplah dada, geupeugleh ha? Sabab meunyoe geuplah dada geupeugléh gaki, ék nyoe hana mungken. Lagée tanyoe jak bak bengkel Honda, taeu teungoh bongkar mesin, tatanyong pakon bang, geujaweueb, ban bocor. Nyan ngon kunci Inggréh bak igoe geupayah tapéh. Meunyoe meunan geuplah dada geupeugleh hati. Nabi Muhammad dalam udeb dua goe geupeugleh hati. Dua goe geupeugleh hati. Geuplah dada Nabi dua goe, yoh manyak sigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Keupeue dua goe geuplah dada? Peue brok that até Nabi? Kon. Sabab Nabi nyan keu contoh keu geutanyoe. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sungguh Rasulullah nyan contoh teuladan nyang gét. Maka contoh keu geutanyoe, geuplah dada Nabi, geupeugleh hati. Nyan keuh meunandakan até nyoe pih payah that gleh. Payah that gleh. Meunyoe dub Nabi Muhammad dua goe geuplah dada, andai kata Allah geupeurintah malaikat geuyue plah dada geutanyoe, nyoe kon seumeu udeb dua goe tanyoe, siuroe limong goe payah geujak malaikat. Siuroe limong goe. Cit pakon geupeugah seumayang siuroe limong goe teungku. Nyan keuh ngamphon desya. Maka seumayang nyoe hana geupeusapat jih, Pak. Dak meudeh seumayang keunoe jih teungku sigoe jih, bagi puasa sibuleuen laju ka lheueh. Nyan piôh. Seumayang pakon han geupeugah meunan. Dak meudeh seumayang jih lheueh tuboh, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, beudôh seumayang leuhô. Oh, leuhô lheueh nyan asa laju, lheueh nyan mugreb, isya. Nyan ho nyang tajak, teuk singoh tuboh sigoe teuk seumayang lom lagée nyan. Tapi pakon geupeuleueng-leueng seumayang? Nyan karena bahwa tanyoe selalu berdosa. Sabe-sabe lam meudoa, geupeugét neukalon, karena itu nyang mulai beungoh, sabe lam desya meulabu, watée ka cok uroe timan geupeugét seumayang leuhô. Ka tabeudôh cek tung seumayang tarah jaroe, kadang na tacok ata gob nyang hana paih, tarah babah, kadang na takheun keu gob, tarah muka, kadang na taeu hana paih, tarah punyueng, kadang na tadeungoe nyang hana beutôi, tarah gaki pakon, kadang na tabloh bak teumpat nyang hana gét. Tueng ie seumayang, taseumayang, luroh desya mulai beungoh sampoe keu cok uroe. Lheueh pajoh-pajoh bu lé nyan tabeudôh lom ka tajak lom. Kadang meudesya lom, na cit kan kadang cit sabe lam desya. Geupeugét ka lom, watée ka that cit ka lom, meurumpok ngon seumayang. Seumayang lom, luroh lom desya dari leuhô trok ka that. Lheueh that mantong meudesya, geupeugét seumayang mugreb. Ahli nyan lheueh mugreb, geupeugét seumayang isya. Teuma pakon geupeugét seumayang suboh teungku? Karena sabab na ureuëng nyang tika éh mantong kheun keu gob. Dang-dang teungeut, geuteumeung kheun keu gob. Geukheun lé peurumoh, "Si Fatimah baroesa." Toh lakoe Fatimah tu. Inong Imaun. Si Fatimah inong Bang Rusuli. Pakon nama? Pakon ni rona. Ka jak kheun keu si Pulan, lam kawan ramé. Dalam teuka. Dang-dang teungeut. Maka geupeugét tu seumayang suboh lom. Ya, kan. Maka hadirin yang berbahagia, andai kata malaikat geukirém keu geutanyoe oleh Allah geuyue plah dada geutanyoe, nyang keu siuroe limong goe baroe cocok. Desya nyoe, até nyoe, bro. Meunan keuneuk seumayang leuhô ka trok lé malaikat, "Hu, bang, plah dada lé, peugleh até." Alèh nyan keuneuk seumayang asa ka trok lé malaikat, "Hu, hu, bèk lé, bèk lé, bèk lé seumayang lé, plah dada lé, ka peugleh até lom." Alèh nyan seumayang mugreb meukarat, itu nyoe meukarat lam bue leumo nyan, meukarat tamanoe gohlom, taplueng bak WC, keudéh keuneuk seumayang geukheun malaikat, "Hu, hu, bèk jak WC lé, plah dada lé, ka peugleh até lom." Nyan kan? Maka geuplah dada geupeugleh até Nabi. Keupeue? Até nyoe modal tawoe bak Allah. Ha. Na tom neujak-jak bak jalan itam? Aci neueu kan, watèe tajak sabe meurumpok tutu. Siap tajak keunan meurumpok tutu, alèh nyan tutu julok, meurumpok tutu, alèh nyan keudéh tutu, tutu julok, tutu ara kundo, tutu, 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 titi, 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 sabe-sabe titi meurumpok. Ha, meunyoe teukeudi pluek maté nyoe di akhirat na titi peue hana? Na titi terakhir keubunan titi siratal, peubuet Mustafa itu. Mustaqim, Mustafa adik Mustaqim. Meurumpok titi siratal mustaqim. Ha. Meunyoe meunan cit neueu kan? Watèe lam donya nyoe asai na titi reuloh teungku meutuléh pamflet. Bak pamflet meutuléh tulisan itam dasar jih kunéng atau na nyang ituléh secara darurat mantong bak triplek tulisan mirah. Ituléh meunoe, "Hati-hati. Jembatan anda sedang diperbaiki. Hati-hati, tikungan tajam. Hati-hati." Macam dum sabe hati-hati tuléh, ya. Keupeue tuléh hati-hati? Sedangkan ureueng mè moto, ureueng mè Honda, ureueng buta, ureueng teubleuet. Ureuëng teubleuet. Geukalon ngon peue ureuëng teubleuet? Ngon mata kan? Pakon hai tuléh mata, mata, bék neupet mata, titi reuloh, reulang uruek keu ma-ma. Oh, gata that bahasa, tapeuhaloh bacut. Peuhaloh bacut meusti tidong moto ngon rem, tidong honda ngon rem. Kon jak tatuléh rem, rem, bék tuwoe neurem, tutu reuloh. Meunyoe hana neurem tanyoe lam padang mahsyar neudong. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb. Pakon hati-hati? Aci jaweueb ju. Nyoe duek ramé nyoe ci jaweueb, soe nyang jeuet jaweueb, anda berhak mendapatkan hadiah 2 juta rupiah. Hana mayang nyoe. Tapi pajak ditanggung pemenang 5 juta. Hah? Mahai pajak? Apa nyang ka murah di Indonesia? Kita meunan. Tabloe moto leubeh mahai pajak ngon moto. Ban tabloe moto nyoe tajak sabe-sabe keunong péng, bayeue boh minyeuk. Moto. Moto LPG pun eu. Ka Pertamina meutuli. Anjir, moto gerubak. Hah? Nyang balap nyoe. Awak bagok. Ka mandum. Keunoe. Hai. Pakon ituléh hati-hati? Rupanya, Teungku, itu sebuah tulisan nyang na meutuléh bak titi Siratal Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim na pamflet raya meutuléh tulisan nyan. Na teuleupah-leupah hana? Hana? Na tulisan nyang meutuléh meunoe, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Yauma la yanfa'u malun, uroe nyoe hana manfaat harta dan aneuk. Wala banun, hana yum aneuk. Aneuk kah nyang hebat, harta kah nyang le, han lewat keuh. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali ureuëng nyang trok meureumpok ngon Allah, mereka yang punya hati yang sejahtera. Ureuëng gét até baru seulamat bak titi Siratal, ya, beugét até. Maka ureuëng-ureuëng gét até neubi lé Allah keuramat. Pakon keuramat Abu tanyoe di Paya Pasi, nyan meunyoe deuh taeu até geulagée kacang. Gleh that até. Maka ureuëng gleh-gleh até keuramat. Abu Ibrahim Waila pakon keuramat, até gleh. Itanyoe nyoe brok até Teungku si anak. Meu'an tanyoe peugah keuramat keu gob laén, ka aneuk murit nyang tem keuramat. Itipak lé aneuk murit dua geuh, han meu'an tanyoe peugah cikok aki meumeukilah. Até brok. Tapi keu ureuëng nyan, keu ureuëng-ureuëng nyan, bukon meutatipak, takheun kadang-kadang. Kadang niet lam até cah na gét ka meudali neubi lé Allah. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, ka lé. Meunyoe meunan ureuëng nyang seulamat bak titi Siratal Mustaqim nyang gét até. Meunyoe meunan di donya nyoe seulamat ureuëng bak titi nyang gét até. Meusti titi ka reuloh Teungku gob habéh deueng. Tanyoe brok até likot tagah aju sidroe teuh. Wow, blum lalu. Hana brok até. Lewat ureuëng bak titi ngon até kon ngon mata, nyang keujeuet hana tuléh mata, mata. Hana patéh ci neueu nyoe, sidroe ureuëng kan, na jalan saboh Teungku ka ikoh jalan nyan, ka ikoh, ka putôh, ka putôh jalan gara-gara banjir, ka ikoh ngon beko Teungku ipeuduek tutu darurat. Peuduek tutu darurat, bak u ipeuduek lhée bak blah danoe, lhée bak blah danoe, ka igandeng-gandeng bak u ipeuduek, bak teungoh-teungoh ruhueng, lagée tutu jameun idéh keunan, keunan i, Pak Iblang Jambé na. Ha, kon tutu lagée darurat meunan ya. Watée sidroe ureuëng geupeulewat moto, Teungku geujak moto, lôn tanyong, bahan moto apa iduek? Miyueb kan? Ha, sedangkan moto-moto nyang ulée jih panyang, Avanza, Innova, Fortuner, moto-moto panyang ulée nyang siap, panyang ulée moto, nyan bahan kan miyueb iduek. Supir pat geuduek? Di dalam, ya? Kan dalam moto, hana mungkin geuduek tu, Pak. Ha, di supir. Di supir nyoe, watée geuneuk peuék bahan moto nyoe, bui ék ateueh bak u nyan. Nyang bak u nyang ka lheueh mukoh, kon bak u teudong. Ha, watée geuneuk peulewat, bahan nyang keunan nyoe, na tom nyoe geubuka pintoe geu ateueh bahan. Nah, geukheun bak bahan nyan bèk kajak barangkaho, kah lam lôn maté kakè. Hana kan? Bang geuyue dalam, geutôp pintoe. Siap geutôp pintoe nunggu, geupeulewat, lewat. Pakon lewat? Rupanya beda pandangan hati dengan pandangan, ya, leubeh halôh hati. Até teungku dak musom di kalon. Mata anda, anda mata. Aci neu, keudeh neu. Keudeh, tengok nyoe keudeh, keudeh, keudeh neu. Aci neu widi deuh. Han kan? Han deuh widi ngon mata, tapi ngon até cipet mata, pluk neupet mata, cit deuh laju tutu widi lé phon inan ju meugeureumbang-geureumbung. Deuh laju meuseujid jami laju, deuh laju teungku deuh keudè-keudè di, ya kan? Ha, até jak uthat di keumalah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, beda pandangan até ngon pandangan mata. Mata nungku kadang-kadang jangankan jauh di sampéng han dikalon. Aci neu lôn buktikan. Sidroe utôh inoe, utôh, utôh manah, utôh maé, utôh maun. Ha. Watée geuneuk koh kayée di utôh nyan teungku kan geupakek siku kan. Geupakek siku nyan, nak timang teuh geukoh nyan. Sineuk utôh, geucok pensel teungku nyan, srap geugaréh geupeutimang. Nyoe cukôp seuréng keujadian utôh, ubena utôh jeuet na tanyong, watée lheueh geuceue nyan geucok pensel pluek bak punyueng geulah. Ya kan? Geucok ka geucok koh gru, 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 geucok palée geupéh, tam tum, tam tum, ka hék geukeureuja kan? Ya kan, nyan pensel bak punyueng sabe nyang geujak meusaboh nyan teungku sa, geukheun lé ureueng po rumoh. Teungku utôh. Nyang pat ié ka lheueh lôn peugah, neujép ié lé weueh. Gét, gét, peuduek ju inan yub. Geupeuduek ju inan yub, geubeudôh utôh geutreun, watée geutreun beudôh jak jép ié. Nyoe hana tapeulaku akai meunan sampoe woe hana lôn jih. Nyan keubiet pike teungku hana politik. Ayo. Gobnyan gara-gara rhot gobnyan teubaka lé api. Api héng, tapi gobnyan alhamdulillah hana héng. Meunyoe jih mak, kadang-kadang ka keu leuh-leuh mak, sabab iwoe awaknyan bak sikula ilée. Geuwoe gobnyan, insya Allah mak bèk na halangan sapeue, poh-poh leuh-leuh lah lôn beurangkat. Gét kawoe nyang beupeue-peue bapak, kadang hana ka teumon kalon. Gét-gét mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geubeudôh kak mah neuku meususah geuteuk, até kan ka susah tinggai keu bapak sabe. Watée susah-susah nyan geubeudôh jak makul laju nyang bagah masa. Ada kuah-kuah ekspres beucut keunan, kuah masam keueung. Na doa na. Hana? Nyang na doa keu M7 ni adu. Geukuah, geutugot, geutagun teuk kuah masam keueung, watée geutagun kuah nyan kan siap geucok ata nyang geu, nyang panyang keunan tu teumok-teumok kuah nyan. Inoe peue kheun? Aweuek saban sané gampông dulu, beuki inoe cangkôi. Meunyoe aweuek sampai hadron peugah lôn deungoe. Teuma kutanyong bèk saban, enteuk ka salah ata lôn peugah. Nah, geucok aweuek keunoe. Nyoe gayông ie, nyoe gayông ie bak geuboh kuah. Nyan aweuek, nyan teumok lam kuah. Teungoh geuteumok-teumok nyan geurasa. Kureueng sira biôk ngon kureueng boh limeng. Karena até susah teungku geucok aweuek pluek lam geutiek culok. Geuboh sira geucok lam ie geurah boh limeng geuplah-plah geutiek laju keunan geucok ija geulap meja-meja teungku. Akhirnya dudoe tinggai geubah tarasa lom ka ditaboh sira. Meugeusita aweuek. Ho aweuek. Hana lé nèk geuh. Bak jaroe tanyoe ho ka. Hana poi ka peutagura. Hai, ya Allah. Ah, teuma. Geubeudôh geubeuet jaroe keuneuk cok aweuek laén. Pam, rhot aweuek lam geutiek lé, ku geunyumpah. Eh na mata, eh na geutiek. Nyan kan ureueng makul, ureueng keumeukoh blang-blang na meunan. Deungon keumeukoh ngon tadeuek, sap, sap, leubi kat, rap, buk geutiek boh sinibai. Tinggai geuh keu rukok. Watée tinggai rukok, cok tadeuek blang lam geutiek. Teuk rukok tibak, teuk rukok. Keudeh beuladeh, peugah haba lom. Peugah haba lom. Tham putôh royok. Aku dudoe piep-piep rukok, geudang-geudang, sampai geuboh rukok. Dudoe meukeuseukat tadeuek. Oh, aku peuduek tadeuek. Aku paham nèk keuh. Meugila tu. Pindah bak boh sinibai hék, tadeuek lam geutiek tadeuek. Ha. Meunyoe meunan ku, mata hana jauh pandangan, tapi até jauh. Lagée lôn peugah bunoe, kop jauh di keumalan. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh até nyoe modal untuk tawoe bak Allah Taala. Meunyoe gét até seulamat jih, maka lôn peugah bunoe, meunyoe ngon até teungku, sidroe ureueng geuba moto, plôk susu tapeuduek, atau tapeuduek saboh kaca, kaca minyeuk angén tapeuduek bak jalan, tayue gilho keunong geubloh ngon moto. Pakon? Ikheun lé até, deuh ikheun lé até. Asai ikheun lé até, paih, paih. Maka até nyoe peunteng that beupah. Hana patéh, na geulom lôn peugah contoh. Sidroe ureueng, ureueng buta sinoe teungku gampông geuh. Atau meusti tapeugah tamong dalam bacut keudeh ureueng buta nyan. Beungoh geubeudôh geucok geuék moto teungku geujak mita seudeukah. U Idi geujak, u Panton geujak, sigoe lewat u Langsa. Geuwoe lé, geuwoe geutreun lé moto untang nyan. Siap bak simpang peuet geutreun moto lé ureueng buta nyan. Geukheun, "Ho, bak simpang peuet, beuh, bak simpang peuet." Nyan bak meuseujid peutreun. Ban treun siap geujak aju. Geukheun bak ureueng RBT. RBT, RBT. Oh, oh. Beudôh awak RBT, peuék ju nyang geuék ju siap, geuék mak, geuphéng likot RBT. Ah, ka, ka. Itanyong lé ureueng RBT, "Ho, meusi teungku dan geupunya contoh bak ilham nyan tu, Bukit Raja nyan." Ha, Bukit Raja, ka Bukit Raja. Watée ka tamong keunan siap, geutanyong lé ureueng RBT, "Ho lom teungku?" Keunan ukeue lom. Ha, nyoe ka cukup aneh nyoe. Nyang tanyong, "Ho lom teungku?" Nyoe ureueng RBT nyang deuh. Geutanyong bak ureueng buta. Nyang kudroe ka ureueng buta tanyong, "Ho lom?" Nyoe kaba. Tapi kan bak ureueng buta tanyong, "Ho teungku, keunan lorong ukeue nyang beu teuk beuh." Ha, ha, tamong ju. Ha, lorong nyan. Ha, weh, tamong. Tamong. Watée ka tamong, siap. Rupanya RBT tajam bacut. Geukheun, "Ho, ho, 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 ka, ka, ka." Baik, peudong ka lewat. Ka lewat bacut. Hana masalah. Geutreun ju ureueng RBT, geutanyong lé ureueng buta, geutanyong bak ureueng RBT. "Padum péng?" Neujok 5.000 teungku. Ureueng buta ka lagée ikat-ikat péng teungku. Siap, geusot péng, geumat ju péng. Watée geumat nyan, rupanya péng ka geupita-pita. Ôn 10, ôn 5, ôn 2.000. Akhirnya nam jampu ôn 50 lam kawan nyan. Siap geumat ôn 50, geudong crit, geutarék ôn 50. Di ureueng RBT geupike, "Nyoe ka meuramah sang, ôn 50 nyoe hana kubalek lé, ngon bilék ku sigoe." Rupanya di ureueng buta crit, geutarék ôn 50, geuputéh, pluek lam kantong luweue tu. Geupinah rupanya, ka ureueng RBT ma geuturi péng. Beuna geutarek lom sinet, geutarek lom. Nyang gura kan ôn 2000 geutarek, geucok ôn 1000 lam kawan pluek, geujok paih 5000. Tinggai ureueng hareupeue teungku geuturi. Apa umi geuan salam sigoe. Rupanya ka lewat ipuwoe teungku, ka lewat ipeudong, geugisa ureueng buta siap, geugisa trok bak rumoh droe geuh, na cucu bapeuen dua ôn meunan teungku, bak lueng teungku, lueng peulih peugöt. Geudong ureueng buta nyan geuraba ngon gaki, siap geuraba plak, geupeutimang ateueh reutôh, cru geuwoe paih u rumoh geuh. Meusigoe hantom reuet lam lueng, sabé paih geuwoe u rumoh droe geuh. Ka 10 thon geumeukawen, meusigoe hantom geutamong rumoh gob paih ngon peurumoh droe geuh. Ileumèe hana mata, geutanyoe nyang na mata, pakai kaca-kaca mata. U rumoh gob meutamong, peurumoh gob meuraba sigoe-goe. Padahai peurumoh droe geuh peujeuet, peurumoh gob han trok wah, tapi trok wah sigoe-goe nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, nyang ramah peurumoh gob, ureueng buta, ureueng teubleuet? Ureueng teubleuet ma, geuneuk mata-mata na. Até nyang göt. Nyang tueng lakoe gob teungoh malam, ureueng inong buta, ureueng inong teubleuet? Ureueng inong teubleuet. Adak meudeh teungku kan taturi lakoe, teuma taramah bak muka, tarahôk bak muka, sigoe-goe taturi lakoe, tahana misé. Tapi barô lakoe gob ubit raya misé, adak meudeh kan jeuet takheun, ho, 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 nyoe kon, nyoe kon, nyoe peubuet droeneuh bak babah, nyoe peuikut rupai raya that. Tapi kon lakoe-lakoe gob geuteurimong, meunurot geuh nyan ureueng ramah tamah, meunan lé ramah sigoe geutamah lom. Ya, ni kalau. Maka até hai mi meutuwah, ureueng buta hana salah geuwoe paih u rumoh droe geuh, pakon tanyoe nyang na mata, mata kaca-kaca mata na, u rumoh gob talop. Nyan até. Maka até nyoe deuh ikalon, pakon mata, nyang ka meunyoe mata han jikalon lé até susah. Meunyoe meunan nyoe kheueh Nabi geutanyoe geukirém malaikat lé Allah Taala geuyue peugleh hati, beugleh hati. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah nyang tamubat. Han sép inoe tabeudôh tajak keudeh u Idi, han sép di Idi tajak u Langsa, han sép di Langsa talingkeue tajak u Medan. I Medan han paih tauroh paspor talingkeue u Malaysia tajak. Peubuet tajak keudeh tajak mubat sakét. Peue sakét? Sakét lahé. Sakét darah mamèh, sakét darah tinggi, sakét asam urat, sakét asam darah, peue kheun darah, hana peue-peue, darah gula darah. Sakét jaroe teuh hana paih, sakét dada, sakét, padahai sakét nyan jalan geupeuamphon desya lé Allah. Mandum geupeugah sakét lé Allah Taala. Geupeugah sakét. Sineuk tanyoe, watèe ka tuha, ureueng watèe ka tuha geupeugah sakét. Keupeue sakét? Ngat geupeuamphon desya. Watèe ka sakét, ingat keu Allah. Sidroe ureueng ka sakét, geuh teuingat keu Allah. Meunyoe gobnyan na agama, teupeu cit brat lom, ngat teuingat keu Allah. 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 Watèe teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik, sigoe-goe kheun, Allah. Aduh, mak. Ka teuingat keu mak. Teuingat keu Allah, teuingat keu ureueng syik. Pakon teuingat keu ureueng syik? Karena ridha Allah fi ridal walidain. Ridha Allah bak ridha ureueng syik jeuet. Nyan, kalau teuingat keu Allah. Kecuali ureueng batak-batak lucu nyang hana agama meulimong, nyan cit hana teuingat. Makin sakét, makin pèt-pèt. Aduh! Aduh! Paku bang! Sakét balèe tu! Aduh! Sakét that lagoe, sakét that lagoe! Alah, lam puskesmas sigoe. Lam puskesmas. Lam rumoh sakét, tapi hana teuntèe puléh lam puskesmas. Nyan. Tapi geutanyoe nyang na agama, teuingat keu Allah, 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 geupeusakét Tuhan. Makin ka tuha geutanyoe geubi sakét. Nyan ureueng tuha hana puléh-puléh nyan. Ureueng tuha-tuha nyan hana puléh-puléh sakét, nyan payah, tapi lam sakét cit meunan geupeugah. Jalan geupeuamphon desya, makin ka tuha kadang desya teuleue that-that, tuha geupeusakét Tuhan. Ban ka sakét, ka teuingat keu Allah, teuingat keu meuratéb, teuingat keu nyoe. Ureueng tuha teungku puléh mata, mata sang-sang ka beuhi kabor bacut, hana göt deuh lé. Tem nyan jan tem seumbul buto that meunan. Hana göt paih lé kabor-kabor, geubeudôh geujak keunan bak dokto. Geujak pluek mata, geulheueh pluek, geupike ngat deuh, rupanya ka deuh lé. Kadang nyoe dokto nyoe ka meunan. Dokto nyoe nyang pernah lé operasi gunting tinggai lam pruet. Nah, ureueng daerah lôn. Payah operasi keulayi, nunggu tinggai gunting lam pruet. Nyang keujeuet operasi dokto-dokto nyan payah taeu, nunggu meunyoe na palée nyang paih nyoe, di palée-palée tinggai lam pruet. Tajak geuledak geuluduk, geuledak geuluduk, rupanya ka lheueh operasi pakon, geuledak geuluduk, ya lheueh tiba-tiba palée tinggai lam pruet. Macam tu. Sidroe ureueng puléh mata nangku ka hana göt deuh punyueng. Geubeudôh jak bloe alat lé 18 juta, yum alat lé 7 juta seungoh, na nyang murah, na nyang meuhai, na nyang culok lam punyueng, ka deuh deungoe, watèe ka deuh deungoe, geupike ka paih, ka hana deuh mata. Deuh mata ka sakét dada, teupuléh dada ka batuk, puléh batuk dudoe ka sakét lam keuieng, ka sakét lam pha, sakét lam teuôt, sakét lam tapak aki, puléh mandum, maté geuh nyan. Nyang beuseuhat that beupané. Pulang jameun nyoe cit jameun sakét mandum, tapeuriksa mandum sakét nyoe ka trok keunoe macam sakét. Nyang darah mamèh lam kawan na, nyang keunong darah tinggi lam kawan na, nyang na keudepu-depu. Na nyang puléh mandum, nyang ka puléh mandum hana sakét, sakét dompet geuh. Dompet sakét. Ui, beutôi. Tuan bulan. Iba ureueng sakét, ata ureueng sakét lôn peugah, bah. Teungoh tapeugah ureueng sakét deungon tuan bulan. Bukai lé. Hai. Meunyoe meunan sakét jalan tinggai keu Tuhan. Itu nyang meunyoe teunang aman, nyang tuwoe keu Allah. Hana patéh, contoh. Ureueng ék lam moto mewah-mewah nyang keunan, na tom ék. Moto meuhai-meuhai, meusti lagèe Fortuner, Pajero, Innova, Avanza, nyan na tom ék. Hana, lakèe ék deungon moto-moto goe. Ibi gibah ibi. Ha. Bukai, ureueng lam moto mewah nyan kan, AC leupie, bèe wangi, dalam su musik lagak nyan kan, nyang ka taeu iplueng moto, su musik dalam, dung, dung, dung. Ék na ureueng meuratéb lam moto, eh? Nah? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah. Pat takue. Boh musabah bak kaca pion, mak api-api keudroe. Di supir pane jaroe bak boh musabah, ka bak boh lantak, boh limo wali uhup deh. Hana soe tinggai keu Allah. Dung, dung, dung. Nyan hana tinggai keu Allah. Pajan tinggai keu lam nyoe? Geureubum, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan trok bak ureueng inong likot, la ilaha illallah. Bèk tajam that abang. Bunoe seureutôh lhèe ploh plueng hana peugah sapeue. Nyan, maka meunan. Nyoe malam nyoe droeneuh nyang ka trok, bunoe soe na meuratéb lam até. Nah, bèk tapeugah ngon babah ngon lati nah. Pat takue. Hana, pajan baru tinggai keu Allah, geuyok-yok donya Tuhan. Geupayon. La ilaha illallah. Teuga geupayon, teuga meuratéb. Teuga geumpa, teuga ratéb. Aneuk watèe tsunami di Banda Aceh hari. Hayôn donya, ié laôt mandum meuratéb. Nyang hantom jak meuseujid meuratéb. La ilaha illallah, la. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah. Di Cina sidai plueng, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tampah keu lampôh kata. Ya. Itu nyoe lagèe nyan. Ya kan? Ya, nyoe pane anu, meuseujid, ya, taeu meuseujid, meuseujid tujoh droe ureueng. Alah meuseujid Kuta Binjai ramé, keu ramé ka ngon ureueng inong, ureueng piôh. Ureueng inong pat takue. Ha. Suboh, barokon nangku bileue tukang-tukang azan, meunan-meunan, uroe nyoe kadang-kadang meunan-meunan meutan. Nyang kadang meuseujid lagèe nyoe kan, teurimong lam gampông. Nyang meuseujid lagèe nyoe hana meulhèe boh sab suboh. Man meuseujid lam gampông, meulasah lam gampông, na ureueng. Ya. Padahai lagèe-lagèe meuseujid tameudeh, tameugurée, beuna ureueng azan, ho bang cit. Neu-eu neu muda-muda lam gampông nyang lagak-lagak su yue azan. Nyang lagak-lagak su nyan. Mandum meubinan muda tuléh. Tuléh nan mandum tipèh meuseujid nyang keunong jadual azan. Oh, nyang lagak su bacut, nyang meugreb. Kureueng bacut, insya. Nyang hana meu'oh-'oh, suboh hana cara meureueng deungoe. Awai, ureueng azan beulagak. Hayya 'alas shalah. Nyan eu tu lom. Mulai buleuen sigohlom buleuen 12 nyang ka lom mulai, malam mak meugang piôh, pai dah mutu. Hayya 'alas shalah. Nyang meunan ureueng azan di Maghrib. Meunyoe lagèe nyan, ka ibeudôh bulèe teuh kan? Ha, hana ibeudôh. Kadang meubulèe dan pun ibeudôh. Lé tanyoe ka, ka keuh nyang tapeuduek Teungku Bileu, Teungku Bileu ka tuha, keuh Teungku Bileu nyan, nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cuba, la ilaha illallah. Meusu ni muda di kuliah. Teungku, salatu khairum minan naum hana ka? Beutôi, oh, ka tuha ku. Bak mi tu, ka tuha ku. Alah tiga ka hana ka jeuet. Nah, beutôi. Meunyoe hadirin yang berbahagia, bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, nah, ingat nyoe keu Allah. Nyoe keu kan, nyoe brat lom ingat keu Allah. Ukeue karu lom, ukeue Tuhan, karu keu. Beutôi lé ureueng pané, nyoe Teungku. Nyoe bak lom dia karu. Ubé nak puya-puya kamoe, ku ka bak puya droe ilong ya ku. Mulong mantong ya ku. Pakon karu Cina, Cina sifeuet nyoe, nyang sifeuet nyoe. Indonesia si kamoe na. Geubi bala gerhana Tuhan. Gerhana. Watèe geupeugerhana uroe nyan biasa gerhana geuyue seumayang. Meunyoe tajamaah seumayang gerhana mata uroe, gerhana buleuen, geuyue baca khutubah, geuyue bi naseuhat keu ureueng, geuyue meuseudeukah, geuyue taubat ureueng daripada desya. Tameulakèe Allah bèk trok bala. Tapi watèe gerhana baroesa di Indonesia Teungku jeuet keu beudôh ureueng ramé-ramé. Di Jawa sideh Teungku, siwa hotel-hotel, beudôh cok kamera, cok foto. Watèe gerhana, foto ramé-ramé. Nyang awak eu gerhana nyan ngon luweue puntông, buka aurat, nonton ramé-ramé. Pasoe bak media, kirém meusaboh nyan. Fenomena alam telah terjadi, matahari gerhana, telah hilang mataharinya. Ma geuh. Geutanyoe di Aceh lagèe banyak, telepon teungoh nyoe, telepon teungoh jih, tanyong na gerhana inan, na gerhana idéh. Kon ibadat kon. Nah, meunyoe meunan geupeugah keu bala Tuhan, sini keu bala. Ureueng nyoe ka meulayeue, nyoe ka meulayeue. Lé gerhana mata uroe geupeugah jih Tuhan khueng geupeugah. Ya kan? Nyoe ka khueng. Ujeuen lawét nyoe, nyoe meuseuke that-that ujeuen, meuhai nyoe ujeuen ku. Tameukaôi, dan eu droe nyang duek lam kawan pai-pai ngon kardus Indomie inoe. Malam taduek lam lapangan payah tapo droe. Nyoe lam lapangan taduek payah po droe. Di rumoh payah duek lam kulkas. Malam teungoh Asia, plup maté lampu, malam baroe, plup maté lampu. Ureueng-ureueng teungeut plup jaga. Untông ureueng teungeut jaga. Meunyoe seukira ureueng maté udép, paki. Mandum hai, mu pep-pep, kheun keu PLN, PLN paléh, keu telepon lé PLN ikheun. Nggak bisa, Pak, nggak bisa kami bantu. Ini di Medan mati, Pak, di Medan. Untông na tatanyong, orang PLN-nya kapan mati? Ha, bala, tuwöng geupeugah luar biasa, tuwöng. Lawét nyoe meunyoe neujak daerah jih lôn kalon, keudeh daerah lôn tuan ku, leumo lam blang nyan na leueng angoh lam blang. Leumo ijak lam blang ku siap, ijak lam blang peureuseh jak unta di padang pasir. Unta nyang lagèe nyan ijak keu ureueng jeuet pajoh. Ilot lé bacut peue-peue nyang na. Meunyoe unta teungku ata-ata bak batèe pajoh nyan ilot. Meunyoe na keureutah, keureutah ipajoh. Unta di Arab. Leumo uroe nyoe nyang lagèe nyan, wéh, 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 wéh. Nyan nyang bak jalan, wéh, wéh. Inoe tamong lam keudè ni jak jibi nyang jeuet. Padahai hawa cit keu kupi Nescafe sigoe-goe. Lam deh ineuk keu bak ureueng muka, boh Indomie hana boh, Indomie ruboh hana boh lé yo. Maka leumo-leumo ka jeuet kaiman di jalan. Kamé, nyan itu jak ni dibawa pajoh, bala wéh tuan. Alèh nyan geupeugah uroe nyoe ka meulayeue tutong wéh Tuhan. Ilang sa padum boh rumoh tutong malam baroesa jih. Tutong rumoh, toe Telkom blang patéh, abéh tutong mandum. Peuklam lôn tuan paih bak sagoe nyan dakwah. Kalon abéh rumoh tutong ku, sapeue tan tinggai. Ka geupeugah tan tuan tenda ka geuduek inan ureueng nyan. Nyan, alèh nyan dibayu tutong. Malam baroesa tutong dibayu, ureueng-ureueng peumadam nyan, ureueng-ureueng nyang keuneuk peulon apui, maté gobnyan, gobnyan na tutong, maté jih, ipoh moto droe. Maté ureueng. Nyan bala bak doa. Alèh nyan ukeue ka ipaké, ukeue ipaké, ureueng nyan ka meulayeue ipaké ureueng. Di Banda Aceh ka ipaké, tadeungoe soe ipaké nyang kawat nyan awak Aceh. Ka meulayeue na nyang poh ngon beukah ulèe-ulèe, masya Allah. Nyoe karu, nyoe ukeue beurat lom karu peulom ukeue nyoe ka piléh-piléh ngku, nyang ka meulayeue, nyang ka meulayeue. Ka meulayeue tanyoe. Asai nyang ka hana cocok sôk bajèe ngon geutanyoe, nyang ka hana beutôi ureueng nyan. Jadi na ureueng bak geubantu, bak geubela nyan, sidroe ureueng nyan lagèe bela Nabi Muhammad keudéh. Tang-tang meunyoe maté, syeuruga teuma. Padahai ureueng nyang tabantu nyan golom teuntèe beutôi, ureueng nyang tabeungèh jih golom teuntèe salah. Kadang ureueng nyang tabantu nyan nyang bu tanyoe lam neuraka, nyang tabeungèh jih nyang ba lam syeuruga, paki. Nyang ukeue cit kana. Poh 3 malam na ureueng jak tok-tok pintoe, meunyoe singoh keuneuk cok, poh 4 na seurangan suboh, jak tok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bèk tuwoe, bèk tuwoe, sigoe teuk beuh. Adak meutatem bak ibadah lagèe nyan luar biasa. Poh 5, 4.30 tajak rata rumoh, jak peugah pintoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe. Buka. Suboh, jadi suboh, suboh. Bèk na ilèe, bèk na ilèe lewat suboh. Oh, mako mantap. Na ureueng nyang bilang, "Boh, pat takot." Nah, ni meunyoe keu akhirat. Ni meunyoe keu donya, poh 3 malam tapi. Bèk tu'oh, bèk tu'oh. Nah, sigoe teuk tapeugah lupa. Lebu. Nyan lalu peugah tu. Hai barang ka tahu. Mandum peugah keu keuneuk peugah, kan? Nah, tapi jangan demikian. Nah, bukan lé, hadirin yang berbahagia. Meunyoe meunan lôn peugah, nyang gara-gara nyan ukeue tapaké. Nyan, tapaké. Bak tabela nyan sidroe ureueng nyan, boh soe barang ka tahu ya. Sang-sang bangka nyoe, ureueng jih lhèe boh partai di Aceh karu. Golkar, PDI, Ka'bah. Geubeudôh sidroe ureueng geusôk bajèe PDI, geudong imum. Na ureueng teungoh nyan lam deungoe bak rueng bajèe PDI, geulong seumayang geuteubiet. Itu nyang lé apakah na seutôt? Han sah seutôt, karena imum keubeue, Pak. Imum keubeue. Padahai bajèe keubeue. Nah. Ya kan? Aci neueu tanyoe ureueng jih. Nyoe ka bungong karu. Ureueng jih tidak hanjeuet na partai lokal laén di Aceh. Hanya satu partai. Dudoe lahé, ka na PA, ka na PNA, ka dua boh cit partai lokal. Ureueng nyoe lalu bak media sosial keuneuk na lom partai laén lom, lheueh partai gram lom saboh teuk. Berarti hai lé cit dua boh nyang ka gram jih. Nyang ka lom lhèe peuet partai lom, nyang meunan nyang bungong karu dia. Dek gara-gara nyan kamoe paké putôh syara, nyan lôn peugah gara-gara BO nyan. Adak meusakira tabantu Nabi Muhammad, tabela Nabi Muhammad, beulagèe nyan, tabela ulama-ulama, beulagèe nyan kop göt. Maka hadirin yang berbahagia, buka tapuwoe bak sot cerita. Meunyoe meunan Teungku, nyan. Itanyoe tamubat ubat lahé uroe nyoe sakét, nyang sakét lahé tamubat, tapi na sakét nyang ihu nyoe lam nuraka, na tom tamubat, peue sakét? Nyang keu peunyakét lam até. Geuboh nan maksiet batin. Maksiet batin nyoe na tom tamubat. Maksiet batin nyoe ihu nyoe lam nuraka. Di antaranya peunyakét-peunyakét batin nyan. Meunyoe ulôn that-that, ulama na pernah geusimpulkan 10 peukara peunyakét batin. Na peunyakét lam tanyoe lam até nyoe peunyakét teukabô. Teukabô. Jadi peunyakét teukabô nyoe Teungku, maka geukheun lé ureueng tuha jameun, ujub teumaa, ria teukabô, disinan nyang le ureueng binasa. Teukabô nyan Teungku han tatueng keubeunaran. Meusi teukeudi na ipeugah nyang beutôi han tueng, keu cuntoh jameun Namrud. Namrud han itueng keubeunaran. Fir'aun han itueng keubeunaran. Karun. Karun ka ieuet lé bumoe Teungku, ka éh keu ieng ieuet. Geukheun lé Nabi Musa, "Karun, kakheun sigoe, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya asé-asé ulée, han, uup ieuet lom lé tanoh, éh takue tinggai. Kakheun lom sigoe teuk, han, blung ieuet mandum. Na cit poin, tapi han item Teungku, bak teukabô, sang-sang kon na tagoe peugah. Tanyoe nyan tipe teukabô. Nyoe malam nyoe teuh lôn peugah, enteuk ka na ureueng pro dan kontra, na nyang kheun, peugah-peugah Ibrahim nyan. Pih jah, ya, nyang kheun-kheun, ya, ni cit kana. Nyang cit kana beutôi lakée peugah, ada ureueng beutôi nyan, keunoe cok mic peugah droeneuh. Nyan, nyang sifeuet teukabô bak tanyoe, han tueng keubeunaran. Itanyoe teuh salah, teuh peugah igob, beungéh teuh. Sifeuet nyan, sifeuet teukabô. Meunyoe keu peumimpin, Teungku, peumimpin nyoe taeu cerita lam kitab, cukup jai. Untuk antara lain peumimpin Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Saidina Umar bak saboh uroe Teungku geusôk bajée, aléh seumpét bacut bajée. Seumpét sang bajée. Aléh seumpét, aléh rayeuk ka tuwoe lôn cerita nyan, nyoe keuban malam nyoe lôn peugah barô keuneuk ingat. Rupanya bajée geuh nyan bermasalah nyoe. Bajée geuh bermasalah. Watée keuneuk dong, keuneuk pidato. Nyoe basa nyoe bandum keuneuk peugah bak masyarakat. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Geubri saleuem. Barô keuneuk peugah haba lé Umar bin Khattab. Geubeudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe. "Ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Sigohlom gata tapeugah haba panyang lebar, jeuet lôn tanyong bacut." Kalon peugah haba, "Gét, gét," geukheun lé Amirul Mukminin Umar bin Khattab. "Gét. Lôn keumeung tanyong, bajée nyang gata sôk nyan soe po?" Uman kheun Umar bin Khattab, paih that-that ka na tanyong, "Nyoe bajée aneuk lôn, lôn sôk." Karena bajée lôn teungoh icok, beukah bajée. Bajée hana pat. Sidroe peumimpin beukah bajée. Beureutak bajée, beureutoh bajée. Nyoe bajée si nyak lôn, lôn sôk. Maka bajée nyoe hana gét paih ngon badan lôn. Oh, meunyoe ka meunan, silakan Umar. Baru pidato Umar. Trok bak bajée protes. Tapi hana beungéh Umar. Geutanyoe jeuet. Beudôh sidroe geuchik geudong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Bak geuchik lakée meu'ah, bajée teupeue tu. Ata kée bak kata nyang tutong ka leumah. Ya. Umar bin Khattab bak saboh uroe teungoh geupeugah huköm, "Hai, huköm ceumeucue koh jaroe, huköm tinggai seumayang, huköm boh hana boh jakeuet, huköm zina rajam." Sampai beudôh sidroe ureuëng jitunyok jaroe keu, "Ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, huköm nyang gata peugah nyan keu soe? Peu keu kamoe rakyat atawa mandum? Andai kata itu terjadi pada anda, bagaimana anda? Meunyoe teukeudi aneuëk-aneuëk gata keujadian lagée huköm nyang tapeugah nyan paki?" Geujaweueb lé Umar bin Khattab, "Walau itu di anak kandungku sendiri atau diriku sendiri, meunyoe ceumeucue koh jaroe, walau aneuëk lôn teutab lôn koh, meunyoe beuzina teutab lôn rajam." Icok Abu Syamah, aneuëk Umar. "Ya Umar, aneuëk gata Abu Syamah ka meuzina." Geutanyong lé Umar, "Beutôi?" "Beutôi." Ci meusumpah. Meusumpah. Sehingga geukheun lé aneuëk Abu Syamah, "Ayah, hana lôn saja, Ayah, gara-gara bak lôn teubiet-teubiet lôn jak meu'en, Ayah. Lôn duek-duek ngon awak Yahudi, bi lôn minuman, Ayah. Sehingga lôn dalam keadaan mabök, tapi ka roh lôn meuzina." Walaupun demikian, sehingga geurajam geupoh Abu Syamah dikeue rakyat geuyue poh bak algojo. Watée jipoh lé algojo, peueng, peueng, teuhah geutiek. Geukheun bak algojo beuteuhah geutiek. Beudeuh putéh lam geutiek kapoh. Peueng, peueng, jipoh 10 goe, ipiôh algojo. Ikheun aneuëk, "Ayah, ayah, ibu asap ayah lam dada ayah." Aneuëk, asap donya han saban ngon asap akhirat aneuëk. Leubeh su'um apui nuraka aneuëk. Algojo hambo keumbali. Ipoh lam geurubum, geurubum. Ubena sahabat laén geuklik geumo. "Ya Amirul Mukminin, ka seb, ka seb, ka seb." "Hai, peue ka seb? Ka jeuet lôn kah lam nuraka keu geulantoe aneuëk lôn?" "Ah, han singoh, hambo lôn." Pam, pam, ipoh, kui, geuklik peurumoh. "Ka seb." "Hana ka seb." Poh sampai maté ipoh. Bangga Umar, tersenyum Umar bin Khattab. Aneuëk geuipoh. Ha, tanyoe na nyan. Tanyoe tapeugah keu gob barô watée na, ya, nasi nyan dua. Umar bin Khattab trok bak bajée protes, jeumpui protes, hana beungéh keu rakyat. Tanyoe ureuëng nyoe banyak na, tingkat keu pidato mantong teutinggung mudah ya Allah ju. Ha. Nyan kan takheun bibi. Ya kan? Ha, nyan undang-undang kawan lagi. Maka hadirin yang berbahagia, itu sifat takabur. Sifat takabur. Han tatueng keubeunaran. Maka inilah satu contoh. Makanya penyakit nyang na lam até nyoe. Alin peue penyakit nyang na lam até nyoe lom? Penyakit yang semacam satu paket. Na doa satu paket. Lagée tanyoe bloe lontong. Na tanyoe bloe lontong meuh? Ban takheun boh lontong saboh, na payah kheun boh kuah. Hana cit boh keudroe, na payah kheun boh tucu. Hana cit boh lontong, iboh kuah, iboh tucu. Meunyoe meunan na peunyakét nyang lam até nyoe lagée nyan. Ban takheun iri, cit ka na dengki. Ban na dengki, na khianat. Nyoe peunyakét iri. Nyoe peunyakét iri, nyoe peunyakét seuprofesi, nyang saban buet. Nyan doa saban buet. Biasa ureuëng toto rumoh teungku ngon toto rumoh nyan iri. Meunyoe keu rumoh ikeue, rumoh likot. Meunyoe keu rot uneuen, ka keu rot wie. Meunyoe toe ngon pesantren, ka keu ngon ureuëng pesantren iri. Nyang peunyakét iri nyan. Meunyoe ureuëng meukat, nyang saban meukat. Ureuëng meukat meuh iri, tapi-tapi meukat meuh. Meukat ija, tapi-tapi meukat ija. Meukat kacang, tapi-tapi meukat kacang. Meukat eungkot, tapi-tapi meukat eungkot. Meunan jih, hana mungken nyang berlainan. Meusti ureuëng meukat meuh iri keu awak meukat ureuëng phon binéh jalan, nyan hana mungken. Ya kan? Ha. Nyang ureuëng meukat meuh, tapi-tapi meukat meuh. Bang geuh tokoh meuh dari dia geuh lagot nyan cit ka peugah, "Meuh lagot meuh, meuh hana sép, hana sép nyan, hana sép gram. Ijih kan meuh nyan, nyoe tanyoe asli, tanyoe 90%. Ijih nyan hana trok, 97." Hei, beutôi-beutôi nyan, igok beh lagot. Ha, meunan. Jadi iri nyang toe-toe rumoh, sabe-sabe toe-toe rumoh. Ujong-ujong tu teungku, sabe-sabe teungku iri. Di teungku dakwah, sabe-sabe teungku dakwah keu, geuda geulinek keu. Geutanyoe kadang-kadang nyang lam dayah, sabe-sabe pimpinan dayah, sabe-sabe pimpinan dayah, nyoe lakèe meu'ah, kon mandum lôn keumeupeuah, tapi na. Na kan? Peudong dayah lôn tadi, keu nyan peue kai peudong dayah? Kapah that sama tu. Meulapék kitab hana ibu. Keu ureueng jih 17 thon di Samalanga. 17 thon jak Mekah nyan. Igob ibu. Ya, geupeugah teupula ya puh ni, ka cium-cium jaroe lé aneuk miet, ija ridak kalak bak bahu ni. Nah, meukitab hana jeuet. Ka ni pakon lé gob, ka keu gob. Nyan na model meunan. Nyoe kan mandum lôn peugah tapi na. Nyan. Ureueng toe-toe rumoh, nyang toe-toe rumoh, ureueng rumoh blah radeh ka geupuwoe lemari saboh meuteumpat, ngon moto Chevrolet. Iga nyan deungon teumampoh, deungon teumampoh. Geuseumpang peunyampoh, jak musang likot bak u, jak jingeuk gob. Geuhôi aneuk nyan geukeunoe kajak. Aci ka eu patai puwoe. Dikeue lé aneuk mak nyan lemari ngon teumpat. Ada lemari ngon teumpat. Ka leupah ada dia. Nyan ka phon. Nah, meusti di teungoh buleuen di ureueng blah rangai ka geubloe lom kulkas ngon TV nyoe. Puwoe TV, puwoe kulkas, para-para bola lam rumoh nyan teungoh teumok, teungoh bak mon keumanö. Geubeudôh geumeusadeue bak palang mon, geujingeuk, na nyang reubah bak palang-palang mon reubah. Geuteumong puki ôn u geujingeuk dari deh. Geukheun bak aneuk patai puwoe. TV mak, ata langsong raya. Kulkas mak, ada TV ngon kulkas. Nah, ni. Maka geukheun lé Nabi, "Inna fil jasadi mudghah." Lam tuboh nyoe na sigumpal daging. "Idza saluhat, saluhat jasadu kulluh." Meunyoe gét nyang sigumpal daging, gét bak saboh tuboh. "Idza fasadat, fasadat jasadu kulluh." Meunyoe hana gét nyang nyan, nyang sigumpal daging nyan, brok bak saboh tuboh. "Ala wa hiya qalbu." Na tateupeue nyang ka até. Meunyoe gét até, gét muka. Ureueng gét até, gét muka. Aci neueu meunyoe ureueng gleh até, neuku muka geuceureuneh, alèh nyan kan ié muka gét. Watèe trok sidroe ureueng rumoh geuh meusti peulom teungku bacut trok rumoh. Nyan hana tu'oh beugét. Hana tu'oh beugét. Maka watèe tajak-jak dakwah nyoe lakèe meu'ah, watèe kamoe, lôn kamoe kan peungalaman that bagian jak dakwah. Watèe kamoe jak dakwah nyoe, watèe pajoh-pajoh khanduri meusti bak rumoh neuku le that-that bak rumoh ureueng gasien pajoh khanduri. Bak rumoh ureueng gasien watèe tapajoh khanduri, hana kateupeue-teupeue na di dalam. Manok, udeueng geujak bloe, bieng geupeuna, sie na, BO, geupeuduek boh kayèe na, hana kateupeue meubeuet pih. Padahai teuta rumoh hana cocok nyan khanduri. Nyan ubat sigoe-goe. Pi ban trok bak rumoh ureueng kaya, karena ureueng kaya nyan droe geuh hana jijép imam, geuh nyan. Itanyoe-tanyoe, ita beuet meurumpok. Iga nyan droe geuh jipajoh lé sie asam urat, itanyoe ka keu jih meunan-meunan laju. Beugulée-gulée meunan, untuk jih teungku, ngat meunambah vitamin, sehat. Itanyoe meu'en dangko. Iga nyan jih ka jipajoh lé. Iga nyan baru hana asam urat, hana kolesterol, iga nyan tiang Telkom, tiang listrik geupajoh. Ya, saban tu tanyoe. Nyang keujeuet buka puasa, ci cukôp mangat buka puasa bak rumoh ureueng gasien. Bak rumoh ureueng gasien tajak, ié seutrok geupeuduek saboh glah, ié putéh saboh glah, kupi pih na, teh pih na. Alèh nyan ibu peudah geupeugah saboh rantang sapo geupeuduek. Tajak teuh bak rumoh ureueng kaya, ié glah, ié putéh, ié aqua saboh, geuh nyan hana keunong imaméh. Alèh nyan geupeuduek teuh ié ibu peudah lam glok rah jaroe, taneuk culok jaroe, halat taneuk jieb tanggong. Bak rumoh ureueng gasien lheueh tahambo ibu peudah sikha rantang geubi bubu lom, pajoh bubu barô seumayang, gét khusyuk taseumayang. Bak ureueng kaya lheueh pajoh kueh dua krek ngon ié putéh pajoh jih, jak taseumayang ngon Allah, Allah. Peue cit nyang undang kèe lagèe-lagèe nyan. Nyan. Aci uroe raya neujak rumoh ureueng gasien ngon rumoh ureueng kaya. Bak rumoh ureueng gasien tajak teungku meunyoe situk hana geuteupat, meunyoe bak saban, peue kheun, timphan hana geuteupat, boh lam situk geuboh, situk-situk geubeuet. Geupeuduek lam dalam, teungku pajoh, geukarah lam cupée ju hinan geupeuduek. Kueh loyang hinan ju lam cupée lam dalam, teungku cok. Mangat keuneuk tacok, ié peuduek na, ié tamah lé sampai, ié teh nyoe pat teungku tamah. Bak rumoh ureueng kaya, kursi siap. Nyan, peuduek kursi mewah. Ada nyan meja keunan lhèe meter nyoe. Aduh, inoe ada kursi tem sadeue tanggong. Mana kau berat? Alèh nyan peuduek ateueh glah inoe. Nyan, glah. Glah meunoe teungku model, go cukup panyang, alèh nyan tumbon pruet rayeuk bacut, babah ku ayo. Partai taeu peureuséh lagèe bibi ié burujuk alam nyan, nah, ya. Wah, lagèe lam cerita cicém nyan, nah. Alèh nyan na balang, na kacang di dalam. I babah balang nyan pita tunggeng malèe taculok jaroe meusangkot. Aduh, aduh. Ya, Meuté jauh ngon jak. Bismillah, Teungku. Gét, gét. Ta-eu keunan. Siap, tabeudôh. Cok, cek, dua aneuk, dua aneuk, dua aneuk. Geutanyoe puah jangan tinggai. Kubeudôh sigoe teuk, igoe nyang leubeh-leubeh beuhaba. Aku meunan peuti ni dia jép banyak. Ini jadi peutajrah, tiga ayat bang malem dia. Nyoe bukan dalam rumah. Ah, lu nyoe dah. Tahu eh, tadi mati nyoe. Ya. Meja peuet meuté meucunggok-cunggok dua goe tajép tanggong cret jép dua aneuk kakeuh. Udah ya Allah dia buka haba di kawo. Ngon ureueng gasien takheun ciri-ciri aneuk beuet gunong. Ha, mudah that. Meunyoe geubeuet bu, meunyoe kuah kadang-kadang sibeulangong-beulangong geutijik nyoe pan. Kana teumpat boh buah aja nyoe ya. Ya. Na ureueng-ureueng daerah nyoe lôn ba-ba, tapi teuh lôn jak-jak dakwah leubeh nyoe lôn ba-ba, tapi teuh pajoh khauri nyoe meunan. Teuh trok bak saboh teumpat, bak ureueng gasien. Uma, masya Allah. Mangat keudeh puah. Ulôn keunong bak binéh laôt bacut. Nyan cit geusaja nyoe, geujak kawé bieng, geujak cok eungkôt, geupanggang eungkôt. Ya, meunan. Siap bang geubuet puah teuh, masya Allah. Walaupun hana tapajoh tanyoe nyan, tapi na ureueng geujak iduek sampéng teungku, ureueng nyan meurasa geukheun papu mangat that duek sampéng teungku, teungku cit hai pajoh lé. Nyan, ganyang-ganyang galak geurahmat keu gob, nak kalon mandum-mandum nyang jak puah-puah keu pajoh khauri. Di pada jak ureueng kaya sang, peuduek mihun dua aneuk bak teungoh na. Gulai ungkul lam ieng layang-layang. Na teupeue beugöt. Adanya kacang dan cih panyang-panyang na. Alam kau na dekat ikai kau awon, pajoh keudroe. Bukan, aku bukan kena. Kata peh perasaan ureueng kaya, ureueng kaya lagi yang bubah aku teupeue gini. Anjir muka kaya, tapi kaya kalian. Bukan. Peuta deungon buka. Mana tinggal dulu ya? Ah, penyakit iri. Nah, penyakit iri keupeue Nabi até, até kan. Meunyoe ureueng gèt até sineuk lagèe lôn peugah tanyoe. Hai, ban trok bak rumoh sidroe ureueng gasien, pulang tanyoe teungku bacut, nyang trok rumoh, hana geucok meupeugèt. Geukheun teungku piôh, teungku piôh lah teungku. Kata du, oh, badan lakèe jih, baiklah teungku, beukacang lagèe teungku duek dah tiak deungon teungku duek i, dan teungku i bacut mah imam eh, teungku. Mana ka bèk meukarat, hai, gua teungku ni je pi mana teungku keu beureukat. Mana teungku je i putéh, jak cok i putéh, keu mana imam eh. Hana. Mata ba aneuk miet saboh bak rumoh ureueng gasien, hana tu'oh peugah pih. Oh, teungku, mana gimana peugah, hana pernah teungku meudoa. Alah, ya Allah, teungku aneuk miet dijak u rumoh, geucok seudeukah, hana hai ka bloe kueh-kueh, mana bukan? 2000 jok kan. Tapi adak 2000 nyan pih beumakna that ngon ié muka gleh nyan. Hana patéh cit neutanyong bak ureueng lakèe sumbangan. Cukôp mangat mita sumbangan bak rumoh ureueng gasien. Bak ureueng kaya, bak pintoe pageue kon ka teudong, pintoe pageue na teuhah. Pintoe pageue teungoh teudong-dong, pat ka teugon bel, ka troh asai. Gung, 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 gung. Cok guni-guni plueng dia. Gung, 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 gung. Mata saya lidah. Ya. Kamoe peungalaman saya ureueng dayah. Tapi bak rumoh ureueng gasien, ya, ureueng kaya geutanyoe nyoe dari pane teuh proposal, pat teuh gamba periksa nyoe, soe ka, ini cukup trép, jok kan warna. Proses ikan uroe warna jok kan. Bak tajak bak rumoh ureueng gasien geukheun alah, hai teungku meutuwah ka troh, na rumoh lôn, na lôn teupeu peugah teungku, hai teungku meunoe teungku, nyoe dari dayah pane, ata bak dayah dia ba bu pe pati na, alah hai teungku meutuwah, nyang na padé empat saboh empang teungku cok di siat teungku ploh, di anjing teungku ploh, ayah na miet ka geujak u keudè. Na sapeue teungku putroe jih teungku boh jih saboh tem teungku. Saboh tem geujok padé ban tapudoe teungku ka padum péng. Bak ureueng kaya 2000 proposal nyang lempang proposal peueng bak ilo dapat. Ya, ya? Ha. Talakèe péng malam nyoe untuk peugah meulasah. Peugah meulasah. Tinggai batong sana, kenapa peugah proposal? Ya, ya. Peugah, untuk peugah meulasah, peugah meulasah. Peugah, peugah meulasah. Mampu, mampu. Tapi ban talakèe ureueng raya-raya, tulông peugah proposal. Baik tu, nyang proposal ni kalau dia jai, payah tapreh banjir lé. Buka ini, buka kena. Hai. Lôn keumeung peugah bunoe, ureueng keunong iri nyan teungku ban geu-eu gob, syah. Geukheun nyan eu muka-muka geuh, até nyan geuh, muka nyan geuh. Geukheun, "Ih, kita di sini kau." Padahai kulkas kan tu mangat, mangat that beukan keu uku tamah L kul, keu AK tamah S kas, kulkas. Tapi karena geuhnyan brok até, babah-babah geubrok. Jadi sini kau kos. Kena dia ke? Kan dari sini kau kos. Geukheun lam péng paih. Ka geupeugah gob hana paih péng. Ikau meunyoe hana paih péng, jadi di sini kau kan. jak keu sakét, leupah tamong rumoh sakét lé. Gob bloe jangan tamong rumoh sakét. Rupanya teungku ka keu leuka 3 minggu lam rumoh sakét. Di ureueng sampai rumoh nyoe geujak bloe moto barô saboh. Beudôh Medan geujak bloe. Watèe geuwoe geudeungoe ureueng sampai rumoh ka lam rumoh sakét, geujak rumoh sakét. Meusi keudéh UID keudéh. Sira geujak geubloe ju boh limo sikilo. Boh limo sikilo, boh apel siteungoh kilo geubloe, pasoe ju lam plastik, trok keudéh. "Assalamualaikum," ureueng nyan cit ka, "Waalaikumsalam." Kau sigan bak abah. "Waalaikumsalam." Nyang pat boh limo kadang cit pajoh, "Terima kasih." "Ha, terima kasih. Pakon hana kajak saweue-saweue lôn?" "Beutôi, hana, bantu lôn boh. Ka 3 minggu Medan." "Peubuet Medan?" "Jak Medan bak adék di, lôn jak cok moto saboh, tanyong di lhok meuhai juga. Murah di Medan, ka keu lôn jak cok i Medan, Avanza Veloz nyan." Bang geudeungoe nyan di ureueng nyan cit meuringkat-ringkat. Aduh, mu, langsung ada mu, hana ada mu berarti. Nyan. Geudeungoe gob bloe moto, gobnyan meulinggai. I gob ipok moto meulinggai. Ha, nyan brôk até iri. Nyan. Maka peunyakét iri nyoe parah. Lheueh nyan na peunyakét lam tuboh geutanyoe nyang gawat lom, peunyakét tamak. Nyoe peunyakét tamak pih gawat. Sabab pakon? Tulisan kon hana gèt tamak, cit ta, tamak. Tulisan meunoe ta, mim, ain, tamak. Ta kan meunoe tulisan. Ta, ta, ta kan ta. Meunyoe ta, titik dua kan? Ah, meunyoe ta meunoe siap, alif tidong, pruet raya meububuet, ya. Nah, ni tanda ureueng tamak raya pruet. Keu salah saboh contoh tamak raya, raya pruet. Tapi kon mandum ureueng raya pruet tamak. Dan kita peusaban mandum tawoe rumoh ma aneuk miet ka 9 buleuen, tunyok teuma aneuk miet gata tamak. Beutôi lé ma aneuk miet adak tamak lôn pih droeneuh tamon. Ah, ka buet lom, ya. Ta pruet raya. Mantong deungoe? Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Peubuet ka keudéh jalan. Hai. Ta pruet raya. Nyang keudua mim, mim ruhueng teungoh. Nyang mana raya pruet ruhueng teuh. Ha, ni ureueng tamak. Nyang keulhèe ain. Babah ain teuhah meunoe. Alèh nyan pruet meubulong. Meunyoe meunan tanda ureueng tamak, teuhah babah raya pruet ruhueng teungoh. Artinya, ureueng nyang han sép-sép bak mita raseuki sampai tinggai ibadat, itulah tamak. Oke. Gadôh bak mita raseuki, tinggai ibadat. Teungoh ibang mugreb di Meuseujid Al-Kubra Kuta Binjai. Hayya 'alal falah. Teungoh ibang mugreb tapi na ureueng geubuka keudè. Geubuka keudè. Lôn tanyong, seumayang mugreb na trok siteungoh jeuem? Hana kan? Seumayang mugreb takheun lagi 10 menit kali doa-doa. 10 menit geubuka keudè geumeukat. Lôn tanyong, dalam watèe 10 menit nyan ureueng meukat nyan, ék kaya ijo, ék geubloe moto dua boh. Moto remote dalam teuntèe geubloe. Ya kan? Andai kata geutôp keudè-keudè, krum geutôp keudè 10 menit nyan, ék gasien meurah-rah nyang teungoh buet? Ha, meunyoe meunan bandua hana menentukan. Kaya hana teuntèe, gasien hana teuntèe, pakon han geutôp. Ha, itulah penyakit tamak. Bak tapike sang-sang bak lagot BO nyan ngon lagot BO nyan kaya. Satu contoh nyang paleng toe, Teungku, penyakit tamak. Bak talét donya tinggai akhirat. Gara-gara jak sikula tinggai beuet. Kon han jeuet jak sikula. Bèk salah deungoe, kon han jeuet jak sikula, kareuna uroe nyoe lam dayah pun na rumoh sikula. Meusti tajak u Samalanga, di Samalanga na kuliah uroe nyoe. Tapi soe nyang kuliah nyan? Ureueng-ureueng nyang ka lheueh malém bak ibeut. Han jeuet manyak BO nyang ka jak kuliah laju inan. Payah beuet lé. Watèe ka jeuet keu guru-guru singoh, baru jak kuliah. Tapi geutanyoe uroe nyoe kan beudôh jak kuliah, tinggai beuet-beuet. Soh dayah gara-gara bak jak kuliah. Di ureueng tuha bak geuseumiké meunyoe aneuk geuh ka na bak kuliah, ka seunang that até. Geukheun, "Alhamdulillah, ulôn tuan aneuk miet ka seuleusai mandum saboh teuk, Teungku. Tinggai saboh semester teuk, insya Allah ka, alhamdulillah, ka seuleusai awak nyoe ka. That puas lôn, Teungku." Geupike sang-sang meunoe, watèe ka aneuk geuh nyan ka lheueh kuliah, seolah-olah pengertian ureueng syik nyan aneuk geuh ka bak pintoe syeuruga. Alah, hai pungo hai. Sehingga ayah geugeuma abéh uroe nyoe, Teungku, geumeukat uroe malam, geukeureuja dimai hana geuéh malam. Sidroe ureueng inong malam-malam hana geuéh, bak geupike keu aneuk bak kuliah. Bak geupike watèe ka kuliah nyan sang-sang ka tamong syeuruga aneuk geuh. Diyah nyang hana tho siluweue bak geujak bak neuheun, Teungku. Geuma abéh lam laôt bak geupeukuliah aneuk. Keupeue watèe kuliah nyan teuh nyoe? Hai, neujak sikula manyang that keupeue? Kan beungèh lôn keu ureueng sikula. Lôn ureueng na sikula, Teungku. Lôn S1. Hana hi. Iban si hi S1 beuna lôn kèe. Lôn S1 SD. Hana göt tamat. Tapi geubeudôh jak jok aneuk bak sikula, keupeue jak sikula nyan? Aci ni jaweueb. Kaya. Kaya lawak jak sikula. Pungo. Meunyoe lagèe nyan iktikeuet neuh kaya awak sikula, kaphé neuh. Nyang peukaya kon ngon awak sikula. Di gampông lôn meusikula SD hana tamat, tapi Teungku rumoh dua tingkat. Moto Teungku siai tuka, 3 minggu peuet boh moto. Teuiwoe ngon moto sedan, ijak Medan, iwoe ka ngon Fortuner. Watèe ibeudôh ibeurangkat lom ijak, iwoe ngon CRV. Pintoe pageue pakèk remote, Teungku sikula tan ijak. Nyan teupeue buet jih, sabu-sabu nyoe ka. Meukeusut lé sidroe ureueng, "Peue cit keu sabu-sabu? Péng hana paih." Bukan ureueng nyang ka jak sikula ka paih péng. Uroe nyoe ureueng sabu-sabu tamong peunjara. Pakon tamong peunjara? Nyang peurtama musoh neugara. Neugara jiteumeung itimbak agen sabu-sabu. Jitimbak ureueng sabu-sabu icok itak lam peunjara. Ngon donya beurmasalah, deungon akhirat juga beurmasalah. Ureueng pajoh korupsi ngon donya hana beurmasalah? Ngon akhirat? Pat beda ureueng pajoh korupsi ngon agen sabu-sabu? Ha, pakon hai timbak cit tangon budok nyang pajoh korupsi nyan? Nyan, uroe nyoe sabu-sabu Teungku imeukat sidroe ureueng ipeubloe siap, ipeubloe kudong dampô, sidroe ureueng, sidroe reuloh, ipeutreuk ipeubloe dua droe, dua droe reuloh. Tapi awak pajoh korupsi, sigoe geupajoh péng di blang paoh, ban saboh gampông jra ureueng, aneuk yatim deuk, inong balée deuk, gara-gara tangon budok nyan pajoh korupsi. Leubeh parah nyan. Uroe nyoe tapeuriksa lam peunjara, ureueng sabu-sabu ngon ureueng jak sikula tinggi, sadum le lam peunjara. Watèe ka rayeuk, ka tamong peunjara. Ilyas Pasè, watèe jameun ilét lé jeuet, watèe masa agam uroe jih, hana jimeuteumé dan hai jimeuteumé tamong peunjara. Ureueng BO Teungku Ilyas Pasè, ka leupeue lé ureueng. Hana jimeuteumé nyang duek hebat di plueng-plueng, tapi watèe jeuet keu bupati, ka lam peunjara ilôn, peue buet tangan. Ya. Meunyoe meunan sadum. Sadum musoh neugara, musoh agama. Nyang keujeuet meunyoe peugah peuraturan, bak lôn payah peugah peuraturan dua boh ipèk pamflet beuraya. Agen sabu-sabu tembak mati, ureueng korupsi di Aceh juga harus ditembak mati. Nyan baru adil. Nyan baru adil. Geutanyoe uroe jih beungéh keu peumeurintah, hana adil, tacok beudé, tameucam, talawan peumeurintah, beuadil peumeurintah. Uroe nyoe ka tateumeung droe duek keu peumeurintah. Tapi meunyoe tanyoe hana adil, ukeue ibeudôh ureueng, ibloe beudé lom jimat nyoe. Ya. Uroe jih tatuntut keuadilan, uroe nyoe pakon hana adil. Maka hadirin yang berbahagia. Ya, kan? Nyoe nyang peureulèe. Maka uroe nyoe keupeue jak sikula manyang that. Oh, Teungku ngat jeuet keu peumimpin, Teungku ngat jeuet nyoe, ngat jeuet jéh. Alah. Meunyoe nyan teumike kok bangai, dub noe Aceh, dub nan cara teumike bangai that ureueng Aceh. Ha. Uroe nyoe neuk mita S1, S2, keupeue na rencana jeuet keu wakil gubernur droeneuh. Nah, ci lôn tanyong bak droeneuh, Muzakir Manaf, aci neu na ujong SH, SE, MM, SPD, SAG na? Hana. Pakon jeuet keu wagub? Teubiet lam uteuen jeuet gubernur, wakil gubernur. Di Pidie, Bupati Pidie Sarjani. Hana cok sarjana. Teubiet lam uteuen jeuet keu bupati. Di Pidie Jaya Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan awak GAM, teubiet lam uteuen jeuet keu bupati. Bak tanyoe. Nyang tanyoe. Ya kan? Ka hana S nyoe S jih bak ujong tapi jeuet keu bupati. Nyoe kan lôn hina lôn peugah, nyoe ngat neupeugah teuhah ulée droeneuh. Ureuëng nyan teubiet lam uteuen jeuet keu bupati, jeuet keu wakil gubernur. Meunyoe meunan nyang ka cok S2, S he, S nyoe S jih, ho, nyoe ka meuka. Maka untuk jeuet keu bupati, jeuet keu gubernur, hana payah jak sikula, jak lam uteuen mantong teubiet nan jeuet keudroe. Nyak jeuet keu anggota dewan. Ya. Rafli nyang lagu-lagu kan? Rafli nyang ba lagu meunoe. Dalam syuruga namun hayati. Dalam syuruga namun hayati. Jitinggai mon-mon nyan jak u Jakarta na mon laén di. Ngon wab di lagu-lagu jeuet keu anggota dewan Rafli Jakarta bak kursi mangat teungoh. Haji Uma. Ijandok tuha saboh bak takue, itangen janda saboh, parang saboh, geutiyeub imandong ngon Joni bui geuh. Iho Jakarta geuduek. Nyang laén nyang ka cok S nyoe S jih, mantong meuka S arah bunda. Mantong meuka S, meuka S. Alai, bangai. Kok cukôp pungo yah. Geuma abéh uroe malam jijok aneuk bak kuliah, bak geupike beujeuet keu anggota dewan. Uroe nyan nyang jeuet keu anggota dewan mandum teungku-teungku nyang hana S sapeue. Teungku Yunus Sidi Cut, anggota dewan, hana S sapeue. Teungku Rahman BTM, Teungku Nasruddin Engineer, Teungku Mustafa Kamse, tukang pidato mandum jeuet keu anggota dewan. Alah lôn hana kutem. Nyoe kutem lôn-lôn ipiléh. Hana boleh. Mesti boleh nyang baru ni. Ni boleh lom. Ye, ni hana payah kupanyang lé. Ilôn meunyoe peugah aju kan, cuba-cuba sigoe. Neudukung, dukung kan. Cuba-cuba. Apa tu cuba-cuba? Mesti cuba-cuba. Nyan, kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kon ngon awak usaha tanyoe. Tapi Allah ka lheueh geuatô. Ka lheueh geuatô lé Allah. Jeuem seukian, tanggai seukian, ureuëng lam uteuen teubiet duek lam kantô. Ureuëng lam kantô, ureuëng lam kantô, jak lam uteuen. Tanggai seukian, jeuem seukian, duek anggota dewan sigoe, beuh. Tanggai seukian, hana peue lé, hana peue karat lé, nyan jatah kah, pajoh ata nyang kana. Oh, teukheun ka ék lom, pabéh péng tanggai. Bèk le that tinggai péng. Ahli nyan keunong ju stroke, peugah doa. Peugah, na nyang saboh periode ka keunong stroke. Oh, cok, hiju nyan lôn pai. Peugah doa. Tanggai seukian, jeuem seukian, woe bak Tuhan, woe bak Tuhan, peugah pengumuman di meunasah. Maté. Ya, ni hati, ayo that geuatô lé Allah, kon ngon usaha nyoe. Meunyoe meunan jak sikula peureulèe beukaya keu, kon. Uroe nyoe jak sikula mati-matian, dudoe-dudoe jeuet keu guru, guru, guru bakti, guru bakti. Artinya nyang ngajar, deungoe beudôh jak mengajar dari hinoe, 8 M he keudeh, 8 mirah keudeh. Cek RBT lom, gaji nampak. Asai ka sôk bajèe geuh nyan ka beureh. Keunong aja nyan ka meuhie asai beungoh foto selfie lé tiga, silakan jak. Nah, aktivitas. Koh RBT ya, be? Ha. Pemerintah yue bayeue kon droeneuh. Awak hana keureuja bayeue, nyang keureuja ni bayeue. Hana peudeh. Sini lôn buktikan. Neuwoe rumoh teuh neueu kalender. Neueu kalender dalam sithon padum goe 4 minggu. Lam sibuleuen 4 goe minggu. Ka ya? Sibuleuen 4 goe minggu, 10 buleuen 40 goe minggu. Ka ya? 40 goe minggu tambah ipat lom 8 minggu teuh, 2 buleuen ni. Meunyoe meunan 48 minggu. 48 minggu dalam sithon, 48 minggu ubena peugawée pré, kan? Sedangkan 48 minggu nyoe ka sibuleuen, sibuleuen leubeh. Sibuleuen leubeh nyoe pré. Ubena peugawée-peugawée. Ari nyan tamah lom, ci neupareksa lom dalam kalender, sithon nyan padum boh tanggai mirah. Nyang peurtama tanggai mirah kenaikan Isa Al-Masih. Ari nyan memperingati hari AIDS sedunia uroe nyoe pré. Hari hana teupeue-teupeue hari, hari Ibu, hari Kartini, hari nyoe, hari jéh, nyan tanggai mirah nyan, nyan pih meunyoe tapareksa na meusibuleuen leubeh cit. Sama deungon teuka jumlah minggu ngon tanggai mirah ka 3 buleuen. Tamah lam uroe nyoe, uroe Sabtu pré peugawée. Meunyoe Sabtu bunoe, meunyoe minggu 48 uroe tamah Sabtu sama deungon 48 uroe cit kan? Tam situ. 48 uroe teuk Sabtu sama deungon ka sibuleuen cit. Uroe nyoe pré lom peugawée. Tanggai mirah pré, teuka jumlah lam sithon, karab siteungoh thon, hana jak peugawée, tapi dibayeue lé peumeurintah. Gaji geutanyoe. Nyang dibayeue lé peumeurintah kan gaji bulanan. Hana jak lam buleuen nyang padum ka pré. Teutap dibayeue lé peumeurintah. Meunyoe meunan sigoe peuteubiet péng lé peumeurintah keu peugawée nyoe, nyoe 6 buleuen hana jak meungajar teutap jijok péng, maka gasinlah peumeurintah. Nyang awak hana keureuja, nyan dibayeue, tapi kamoe ureueng keureuja hana dibayeue. Teungku pesantren hana, kamoe tanggai mirah, tanggai itam teutap seumeubeuet. Ujeuen reudôh seumeubeuet, keucuali maté lampu hana seumeubeuet. Pakon hana dibayeue? Ureueng-ureueng jaga meunasah, ureueng-ureueng jaga meuseujid. Bileue-bileue nyang na di meuseujid, hana tanggai-tanggai mirah geukeureuja teungku sabe-sabe. Geubuet. Nyang bak WC, bak WC, teungku ureueng tuha duek, ci neujak bak WC nyan, nyoe. Geuduek nyan celeng saboh ikeue, nyan preh-preh jibiet jén di dalam. Ci nyoe di WC, WC kuto, masya Allah. Iya, hubana di dalam tu. Pajak ék keu peusaneut nyan meunurot 2000, 2000, 2000. Siuroe 13.000, kong jeuet nyan ngon 3000. Kong lé awak keureuja ni bayeue. Nyang apa nyang pré-pré jih bayeue dum lé peumeurintah. Han. Nyan cit nurun seumiké. Nyang droe nyang ka keureuja kantô na tom pike. Ke seumiké ya. Karena peue nyang na seumiké, jadi sibuleuen lam pré, uroe nyoe trok bak buleuen 13 bayeue lé peumeurintah. Meutom ka deungoe dah. Meunyoe na buleuen 13, berarti na tanggai 32. Nanti nyoe telepon sigoe-goe, na watèe teungku lôn jaweueb tanggai 32 jeuet, sebab na tanggai uroe nyoe ka na buleuen 13. Cukup bangai ureueng. Droeneuh uroe nyoe beudak. Jak droeneuh jak bakti lom. Lé bakti kan sapeue droeneuh trok buleuen 8 buleuen hana bayeue. Ka 8 thon bakti. Bakti jak meungajar tiep beungoh yo RBT. Adak meunuwoe rumoh neurah bajèe ma neumagun keuma neurah silop yak neukoh jai sipahala neuh tuha. Ikhlaih droeneuh pokok jih takasok bajèe nyan meuteumé selfie beungoh tiga, sok helm ya, lagi tugas. Hai bangai hai. Lôn tanyong bak droeneuh. Hai. Nyang poh hai ka neujak sikula habéh kuliah, yah neuh rab maté, ayah maté mama neuh, uroe nyoe jeuet keu guru, droeneuh guru SD, padum gaji droeneuh? Padum gaji? 3 juta. 3 juta sibuleuen, ujeuen-ujeuen payah neujak. Reudôk ujeuen payah neujak. Beungoh neujak seupôt neuwoe, bu lakoe han teumeung peuduek, sakét lakoe han teumeung peusaneut. 3 juta gaji droeneuh sibuleuen. Lôn 2 jeuem kudong inoe 3 juta ibi péng. Kecuali panitia kriet. Ha, nyoe kon lôn meupeugah, bangga dai lakon lôn nyang mita péng bak panitia. Tapi ibi. Ibi. Hai lôn peugah meunoe nyang ibi kon malam nyoe, barokon-barokon ibi dum na leubeh na. Lam salon jak ibi di na, masa ai kuta binjai tajak ibi di na. Ha, ni peugah lé Allah Taala. Ha? Lôn hana kujak sikula ngon lôn hana kujak sikula. Dan na ureueng gampông droeneuh meunyoe peureulèe eunteuk lôn peuleumah ureueng neujak bak lôn, soe teungku nyang ka geujak u rumoh lôn ka lheueh geuék bak lôn. Lôn SD hana tamat, ilôn SD, SMP jangan SMA, SD, SMP hana peureulèe meugiloe. Hantom guru rumoh sikula SMP. Tapi Allah Taala geubi lagèe geubi keu gob, geubi keu lôn. Igob hék jak sikula. Ilôn ka hana kujak sikula, tapi bong bu, pajoh bu tiep malam mangat geubi lé Allah. Tuboh kuseuhat neubi lé Allah. Rumoh kuraya neubi lé Allah. Moto kubarô ipai keu meuseujid padahai. Nyan hana tamat SD, teungku dum nan geubi lé Allah. Ikah ka lheueh tamat kuliah hari inoe ka wéh-wéh peusan dalée ka muka. Mubuet, mubuet, mubuet. Nyoe kon teukabu, kon teukabu. Lôn keumeung peugah nyang ban Allah geuatô nyoe, meunyoe na raseuki tanyoe kon bak sikula nyang peureulèe peugah. Rezeki geutanyoe geuatur lé Allah. Abu di Paya Beuzi hana geujak kuliah, hana geujak keu dosen, tapi Land Cruiser geuék. Ureueng i Kuta Binjai nyang ka meukat uroe-uroe malam mantong Chevrolet nyan. Ya kan? Neu-eu abu di Lhok Nibong, neu-eu abu di Mudi Samalanga. Tusok, tusok, tusok di Jeunieb, Alphard geuék. Alphard saboh moto, CRV saboh. Teugeujak, saya meuseunang até geuék Alphard. Alphard pengusaha inoe di Kuta Binjai nyoe padum boh na ibloe Alphard. Mana? Ureueng nyang ka meukat uroe-uroe malam nyang ka peuet boh toko pajan ék Alphard nyan. Hana. Apa dak keu keureuja uroe-uroe malam, paléng-paléng cuma ék moto putéh nyang na lampu bèk bunoe sigoe. Meunyoe meunan keupeue ka lét donya tinggai akhirat. Nyoe keuh peunyakét tamak. Bak tapike keuteunang rupanya teungku ka kheun. Ya, kan? Meunyoe meunan nyoe peunyakét tamak. Maka óh Nabi geutanyoe lheueh geupeugleh dada mandum ka jeuet, nah, geupasoe iman, Islam, tauhid dan makrifah. Dudoe barô geupeusok pakaian syuru. Meunyoe meunan teungku, ureueng keuneuk meurumpok ngon Allah dua macam beugleh. Até beugleh, pakaian beugleh. Ya. Geutanyoe meusapat, até kuto, bajèe-bajèe kuto. Jadi hana mungken meurumpok ngon Allah. Aneuk miet muda, ho aneuk miet muda ka. Uroe nyoe aneuk miet muda isok bajèe, bajèe oblong. Bajèe bulat takue, na gamba-gamba lom nyang na gamba likot nyang model lidah teuset. Hari nyan isok sileue, sileue model meuyeuh-yeuh nyan keunan. Lagèe model ikab di asèe, ya. Meusti sileue lagèe nyan. Bajèe bulat takue na gamba-gamba. Lôn tanyong, meusti geujak abu bèk tapeugah abu kuta. Abu di Paya Beusi geujak jak seumayang meuseujid. Ijeuet jak aneuk muda nyan jak meurumpok ngon abu? Ha, kan? Pakon? Walaupun jih na beuet, tapi meunoe ikheun. Alah, kenapa lagèe abu bah? Ijeuet, ijeuet. Ijak lam gampông nyan. Pakon? Hai jeuet meurumpok ngon abu. Pakon? Ieu hana cocok pakaian. Nah, meunyoe meunan lôn tanyong, ulama nyan waréh Nabi, ya? Ulama waréh Nabi, geukheun lé Nabi, soe mantong nyang imumat jaroe ngon ulama, lagèe ka imumat jaroe ngon lôn. Meunyoe ka imumat jaroe ngon lôn, jih sajan lôn lam syeuruga. Soe nyang ipandang ateueh muka ulama, lagèe ka ipandang lôn. Meunyoe ka ipandang lôn, jih ngon lôn dalam syuru. Uroe nyoe ngon ulama hai jeuet mumat jaroe, hai jeuet kalon. Jeuet meurumpok ngon Nabi. Ha, nyan keuneuk neupike keudroe. Neupike keudroe neuh, aneuk-aneuk droeneuh singoh hai jeuet meurumpok ngon Nabi mieu gara-gara pakaian. Sidroe ureueng inong luweue keutat that neusok hai mi meutuwah, cukôp keutat luweue neupakèk, walaupun neusok jilbab, neujak meurumpok ngon abu. Meunyoe neujeuet pih kureueng that aja droeneuh. Han geujeuet pakon malèe geuh ngon abu luweue keutat. Meunyoe meunan ngon abu, ngon wakil, ngon waréh ulama, ngon waréh Nabi han neujeuet meurumpok, bèk neuharab neumeurumpok ngon Nabi di akhirat. Singoh mandum payah. Jak seutôt Nabi Muhammad. Watèe meurumpok Nabi Muhammad, geusé ureueng laén dulu. Itanyong, "Hai, Nabi Muhammad, Pak?" Han jeuet meurumpok, han cocok pakaian. Ha. Meunyoe meunan dum ngon ulama, uroe nyoe han jeuet meurumpok. Pakon ngon Allah beuho that teuh meurumpok. Jeuet meunan-meunan ngon Allah. Ngon siluweue li meurumpok ngon Allah. Ngon bajèe oblong seumayang. Pakon beuho that. Sabab Allah han deuh takalon. Hana teuingat di Allah deuh kalon nyoe. Sidroe ureueng inong di Blang Pawoh nyoe teungku keunong undangan, likot rumoh undangan. Saboh rumoh leueng undangan ureueng meukawen. Poh keunong jeuem, undangan poh 12. Siteungoh 12 atawa poh 11 ka lheueh geumanoe. Lheueh geumanoe geusok bajèe cukôp lagak, keunong silop tinggi, keunong siluweue nyang geusok siluweue, keunong rok, geupupah bajèe jilbab bèrèh han bèrèh, sab keunong bros ubé raya antang nyoe lom, ka bungong mawar antang nyoe, keunong gincu boh beudak, cok tah sab lagèe napit ubé raya tah lagèe awak cok ansoran. Geuteubiet bacut-bacut geujak ngon silop tinggi, thet, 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 jideng, hon jak undangan, pa undangan, likot moh. Undangan u likot moh cukôp lagak. Pakon geumeungui lagak that, padahai cit turi ngon cit hana lagak geuh. Lagak teukeudi lagak, ureueng nyan ngon gincu ngon beudak sagai. Hi droe tiep uroe yue leubeue. Hi geuh lagèe situ ureueng lam ié meunan. Tapi pakon meungui lagak that, peureulèe peuleumah bak manusia. Sidroe guru SD di Blang Pawoh. Guru SD, beungoh geusok bajèe teungku, meunyoe krot bajèe poh 6 beungoh, geugosok bajèe. Poh 6 beungoh ka geugosok bajèe, geugosok rok, geuthab geusok cukôp lagak, keunong tah-tah, keunong silop tinggi. Geuboh gincu pakèk jilbab bèrèh han bèrèh. Lheueh nyan selfie lam sidroe geubeudôh jak nyang mengajar bak guru bak STD. Nyang kalon tho, aneuk miet STD. Aneuk miet STD ka meu'èk idong ureueng. Tapi cuba ka lagak that mengui. Padahai aneuk miet STD hana urusan sapeue jih ngon ibu, na geumengui hana geumengui, geucok ija teuleukom di ibu STD, pakèk jimeunoe geujak aju hana mita nyang sapeue pih. Takheun lagak that geumengui ka hana ikheun lé aneuk STD, "Bu, boleh selfie sekali, Bu?" Hana. Tapi pakon lagak that geumengui hanya untuk peuleumah bak aneuk STD. Nyan bak manusia nyang hana peureulèe cukup lagak geumengui. Peulisi-peulisi Teungku, teujak u kantô siap, dikeue komandan bajèe cukôp gèt, sipatu keunong sop lagak keudeh, siap dah. Siap, siap. Mandum siap lagak pakaian. Meusti peulisi keunong bajèe u blang, i luwa jak u blang, ijak ju keunan. Uku komandan. Nyan Teungku meupula bingkui ipoh lé komandan. Sidroe ureueng keureuja bak bank, keunong bajèe jah cukôp lagak, laén inong, oh, matali that, boh budak keunong bajèe jah ya agam. Teupiké Teungku sép bak uma nyoe ubé raya rumoh. Rupanya watèe iwoe ipreh seudekoh. Ngon seudekoh iék meuhonda teuh. Tapi lagak that isok bajèe, bak ineuk peuleumah bak manusia. Sidroe aneuk dara di blang Pauh nyoe. Cukôp tari jimeungui jisok bajèe cukôp lagak, uroe pesta jih keuneuk kawén kusa keuneuk bajèe. Cukôp lagak jiboh budak cukôp na muka cukôp brat putéh padahai droe itam. Cukôp lagak, dang-dang preh trok linto Teungku cok HP selfie lé. Ah, sa. Ah. Ladôm na model culok bak teumpat ni ilong meunan. Pakon lagak that meungui, bak ineuk peuleumah droe bak Teungku linto, padahai linto jih agam sabu-sabu. Padahai nyang keu linto lempap nyan nyang pulop jih lam nuraka. Tapi bangga that jih ureueng nyang cukôp lagak meungui keu ureueng nyang ba jih lam nuraka. Sidroe ureueng aneuk agam di Blang Pauh. Lom. Tiga tawoe. Aneuk agam nyang Teungku watèe uroe meukawen jih jikeunong bajèe jah, siluweue cukôp setrika, jeuet sek boh timon. Sipatu meukilat jeuet lhôh droe, keunong jeuem kuneng Teungku, main cil lom peunoh jaroe itu. Sah. Lagak that keupeue bak ineuk peuleumah droe bak dara barô, padahai dara barô nyan SD dan tamat beuet meumasalah dan. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu nyang ka kai teungku. Tapi linto bangai nyan bak ineuk peuleumah bak sinong pungo nyan, kop lagak imeungui. Peuleumah bak manusia. Tapi nyang lôn keumeung peugah pakon peuleumah bak Allah hana dum na. Padahai Allah neupeugah, "Khudzu zinatakum indal masjid." Ambillah hiasan kamu dikala kamu ke masjid. Tajak u masjid beulagak. Meunyoe hantom beureukan watèe tameukawen tasok bajèe jah, tajak u masjid bajèe jah tasok. Geutanyoe meunyoe na bajèe 10 boh, Teungku cok bajèe tu 10 boh, sah kalon lam 10 boh. Toh nyang paleng gèt bajèe, nyan bajèe gèt nyan sôk jak u masjid. Toh ija krông nyang paleng gèt, cok nyang gèt nyan sôk jak u masjid. Toh jeuem nyang paleng gèt, sôk jeuem nyan jak u masjid. Allah Taala meunoe Teungku, sini lôn peugah beuh. Tapi jangan ke mana-mana, saksikan setelah pesan-pesan berikut ini. Lé-lé KPI. Hai. Sidroe ureueng inong di Blang Pauh. Di Blang Pauh that. Sidroe ureueng inong di gampông nyoe Teungku meunoe, geumeukaôi. Geumeukaôi, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe jadeh Teungku Haji Abdul Wahid dakwah lom bak gampông kamoe, siôn ija krông lôn meukaôi keu gobnyan, ya Allah." Keubeutulan geutanyong bak panitia, "Jadeh Teungku dakwah Teungku Abdul Wahid malam nyoe?" "Jadeh, jadeh." Geubeudôh geujak u keudè. Geujak u keudè geubloe ija krông siôn Teungku nyang agak meuhai bacut leubeh 150 ié. Geubloe siôn, geupageue leugeue nyoe lagak nyoe cocok Teungku, geubungkôh lam kado. Watèe abéh dakwah lôn malam nyoe kon siap geuplueng bak moto geujak. "Teungku, Teungku, neudong ilèe Teungku. Teungku, hai Teungku, nyoe pat kaôi lôn Teungku, lôn kon Teungku lôn meuhajat Teungku, beutroh droen bak gampông kamoe Teungku. Nyoe pat ija krông siôn Teungku meutuwah. Nyoe kaôi lôn Teungku, neumeudoa Teungku, asai neujak dakwah neusôk ija krông nyan Teungku beuh. Nak itreun pahala keu lôn, neumeudoa keu aneuk lôn Teungku, hai beujeuet ibeue Teungku, ngak beugleh bak ngon gét, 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 insya Allah, gét, insya Allah, lôn kheun." Nyoe contoh, daleh pih hana soe peubuet. Sebab dalam mazhab ureueng nyoe trok bak keunan. Ha, kecuali nyang trok nyan artis baru kan, nyang meunyoe artis trok kan prat, cret, foto keunoe, foto keudeh kan. Ha. Apa ka macet jalan tu? Ha, meunyoe macet rak nan keudeh rak naleueng jeuet jak. Hana peue koh keudeh teuk reu tapang mamé. Buka. Nyan, rupanya Teungku, gét nyan ka geu ija krông nyoe. Keubeutulan lôn woe lôn ija krông. Rupanya Teungku dudoe keu. Nyoe kan lam uroe raya nyoe, ihôi lom meusti dikeudi. Nyan contoh. Ihôi di lam lôn jak lom. Watèe lôn jak lom bak teumpat nyoe Teungku, meulôn sôk di ija krông atau rineueng nyan seudeukah. Keubeutulan podium nyang keu lagèe nyoe lôn peugah, keu ka lôn jak-jak, ban lôn jak sab, lôn jak u sampéng. Na ureueng inong nyang geuduek ikeue. Nyan ureueng inong nyan ka ateueh lôn mantong geu, nyan ateueh ija krông sabe geupeurati. Ingat lagi di tingkeu ija krông lôn mula. Ya kan? Lôn tanyong, ureueng inong nyan bangga peue han? Bangga, seunang peue han? Mungken lam até teuingat, "Masya Allah, meunyoe na raseuki keuneuk bloe bajèe kuku saboh keu Teungku, tapi leumbôi hana kuduek. Peue XL, peue M gitu, Teungku." Nah, ni kan. Jadi teuingat, na teuingat lom untuk keuneuk bri lom laén. Nah, meunyoe meunan contoh nyang keu nyan, Allah Taala meunan. Uroe nyoe tacok lheueh tabloe nyang mandum, lheueh tamita nyang nyan, tacok tajak bak rumoh Allah, u meuseujid. Allah geu, "Oh, ka kapakèk ata lôn bi, kajak rumoh lôn, ha?" Meunyoe meunan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la syadid." Meunyoe ka kateumah syukur, prèh kutamah, kutamah keu Allah. Nyan ditamah lé Allah. Ya, ni, tapeuleumah bak Allah. Tapi ternyata kan, ijih lagèe lôn peugah, meunyoe bak manusia macam tapeuleumah, beulagak droe tapeuleumah bak manusia. Tapi bak Allah, jih meunan-meunan. Maka ci neu teuh uroe Jumat. Hai. Ureueng agam hai mi ci neujak, sigoe-goe bak Jumat neujak, neudong likot neu lam meuseujid. Nyan eu mantong. Nyoe tan lôn peugah. Helm, watèe jijak bak jalan, helm, yum helm, 350 ribèe. Tapi geupakèk helm. 350. 380, yum helm. Geusôk helm. Pakon? Iya geukeupeuliti. Tapi watèe jak uroe Jumat, teupeu bah uroe raya, tupi 20 ribèe, hana péng ngon bloe. Han, nyoe keu Allah. Ladôm na nyang meutupi pèng nyan geujak u meuseujid, trok keudéh meuseujid, teuh seumayang, geuputa u likot. Nyang paih tamat bak takue geuputa u likot. Bajèe meunan cit, adak meudeh uroe Jumat, haji ureueng fakir, beulagak tasôk pakaian, meunyoe keunong putéh mandum, ka cukôp hayeue Teungku. Lagèe ureueng jak haji ju. Bajèe putéh nyang padum keu yum saboh. Tapi ternyata uroe Jumat siap, teungoh taduek teuh ban tabeudôh siap, geutamong ureueng laén geudang ikeue. Ban tateukeubit, Allahu Akbar, tapet mata-mata blak, ban tableuet, ban taeu bak rueng nyang ka meutuléh, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Nyang bak saboh blak teuh ban taeu siap ka gamba grek nyan. Pakailah grek Arko tinggal sorong. Dalam nyang model lagèe koran nyan, nyoe tabaca nyan, peue habéh Al-Fatihah kalau habéh nyan. Nyan ukeue kan ka mulai partai-partai, nyan ngon bajèe partai dum jak meuseujid. Teuta u tagoe nyoe PAN, tagoe nyoe Golkar, blah radeh, blah radeh, hana keuteupeu Nasdem, nyang blah ranoe PA, blah radeh PNA, lagèe kampanye meuseujid. Peue hana bajèe laén, kon hana. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan jih maka lôn peugah Nabi geutanyoe geupeugleh até, geupeugleh pakaian, geuboh minyeuk wangi, barô geucok, geupeuék u la, bu laôt droeneuh. U langét. Peuék u langét meureumpok ngon Allah, jak cok seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe seumbahyang nyan. Sehingga lheueh geucok seumayang nyan ka lheueh na saboh keuputusan deungon Allah, geupeutreun lom sampai Nabi sigohlom geutreun nyan geulakèe idin untuk tamong lam syeuruga, geulakèe idin tamong lam nuraka. Dan le that-that Nabi nyang teukesan geukalon ureueng-ureueng nyang na di dalam nuraka. Soe dalam nuraka? Nyang leubeh le adalah ureueng inong. Meunyoe teuceurita panyang nyoe. Ureueng inong nyang teuh nyang le lam nuraka, ureueng inong nyang desya ngon lakoe. Le that-that ureueng inong desya ngon lakoe. Gara-gara hana taat keu lakoe. Nyan lakoe teuh keuramat. Enteuk lé sidroe ureueng, "Meuseumayang tan, keuramat, kok keuramat." Meunyan nyan keuramat, kiban cit keuramat, beuna lungkée-lungkée. Geutanyoe keuramat nyan meunoe keu Allah Taala, na nyang keuramat pribadi, na nyang keuramat umum. That na doa keuramat pribadi. Keuramat pribadi keu geutanyoe nyang keuramat. Meusti contoh ma, nyan mak geutanyoe keuramat. Ayah geutanyoe nyang keuramat keu geutanyoe. Sidroe ureueng agam keuramat, keu soe keuramat, keu peurumoh. Keu peurumoh, peurumoh droe, keu peurumoh gob, ha. Bèk tanyoe agam pih cit, ai rumoh gob ka, bèk macam-macam nyoe keuramat jauh. Paham, geulupu beudah keuramat. Ha. Ya, droeneuh ureueng inong lakoe neuh keuramat, bèk macam-macam. Nyang keuh seuri beuleu that yue meudoa bak lakoe. Ureueng inong nyang gèt, watèe geutelepon lakoe, sab geutelepon lakoe, tanyong bak lakoe, "Bang, nyoe pat neuh?" "Lôn nyoe bak meuseujid." "Oh, paih that-that, Bang. Meuseujid teuh, meuseujid Panton. Neumeudoa keu lôn, Bang, beuseulamat iman. Lôn beujeuet keu inong nyang salehah." Nyan. Geutanyong lé lakoe, "Peue-peue lôn bloe?" "Nya, hana peue neubloe sapeue, Bang. Droeneuh beutrok neuwoe ka bèrèh." Nya, ureueng inong nyang gèt. Jadi ureueng inong nyang gèt meunan. Meunyoe lakoe teuh gèt, lakoe teuh ureueng muphom, ban takheun, "Hai neuh, lôn di keudè, hai, bahan dapu sapeue hana beuh. Ya, lôn keuneuk magun tapi hana sapeue na." Nyan geutu'oh laju lakoe muphom, campli, bawang, kunyét, boh halia, lada, jarang manéh, jarang kot, bawang putéh, geubloe mandum geupuwoe. Sabab hana, keuneuk tanyong sabab mandum hana nyang peugah. Nyan sama-sama muphom. Hana payah tato. Tapi meunyoe tato, "Bang, bèk tuwoe beuh, bawang kléng, nyan halia, kunyét," nyan geubloe dua macam, peuet macam tinggai. Jadi lakoe nyang peurumoh nyang muphom meunan. Tanyong gata peue-peue lôn puwoe, hana payah neupuwoe sapeue, droeneuh beutrok neuwoe. Ingat lakoe sabe meunan jawaban, peue that geubloe ju bèk sapeue geupuwoe. Macam geupuwoe, puwoe ruti, geupuwoe nyoe, geupuwoe jih. Tapi meunyoe sering tapeugah bak lakoe saja, "Tré lé bang, bèk tuwoe ruti bakar." Geupuwoe minyeuk bensin saboh 2 liter, geutré di rumoh cok keubakaran. Maka ureueng inong nyoe panyang cerita, meunyoe tacerita, kebanyakan that le that-that ureueng inong lam nuraka, nyan keuh watèe geukalon lé Nabi, ureueng inong nyang durhaka ngon lakoe lam syeuruga. Sehingga syab baru geucok lom Nabi dudoe, geupeutreun lom u donya, sehingga barulah Nabi neusampaikan kepada umat, seumbahyang nyan limong boh watèe siuroe simalam. Nyoe keuh seumayang nyoe, meunyoe meunan cit taeu, untuk Nabi meurumpok ngon Allah bunoe, nyang peurtama Nabi geupeugleh até, nyang keudua geupeugleh pakaian, nyoe keuh ngon seumayang, meunyoe meunan untuk taseumayang beugleh até, beugleh pakaian, taseumayang, mudah-mudahan meurumpok ngon Allah. Hadirin yang berbahagia, nyoe nyang ka trok nyoe ahli sunnah wal jamaah, meunyoe droeneuh ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet meudoa, tabeuet jaroe tameudoa jeuem sapoe 12. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na woe. Laén aliran kadang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بيتنا يا كريم. سلم أهل بلد الآتيه يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتيه يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتيه يا الله من القوم المنافقين. Sallim ahli baladil Aceh, ya Allah, minal qaumil munafiqin. Bibarakati syahri Rajab, wa bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ha, beudôh ya woe cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.